Ri perile hi vito ra Yesu Kreste. Ndi madekwana nga dzina ḽa Yesu Kreste. Hi khensa Xikwembu ku va hi fikile haleno. Ri livhuwa Mudzimu u vha ro swika fhano. Ende loko ku ri mina ni khensa Xikwembu ku va ndhawu leyi ni amukerile. Hu nṋe ndi livhuwa Mudzimu uri vho nṱanganedza hafha fhethu. Ni lava ku chumayela na ku nyika testimony. A thi khou ṱoḓa u rera, ndi khou ṱoḓa u fha vhuṱanzi. A hi testimony ya kereke. A si vhuṱanzi ha kereke. I testimony ya loyi a hanyaka. Ndi vhuṱanzi ha muthu ane a khou tshila. Ni tsundzuka siku rin'wana a ni rhambiwe ku rhambiwe tiko tiko. Ndi khou humbula huṅwe ho vha ho rambiwa shango. A ku ri miganga ya ku tala ku tele ngopfu. Ho vha hu na vhathu vhanzhi. A girawundini. Hu girawundini. So a hi swa kereke. A si zwa kereke. I swa loyi a hanyaka. Ndi zwa muthu ane a khou tshila. Ni khensa Xikwembu ku va xi ni hlayisile ni ku ni kona ku va kwala. Ndi khou livhuwa Mudzimu u vha vho mbulunga na uri ndi kone u swika afha. A ni fanerini ni nga ri kona hi ku ya hi leswi Sathana a swi lavise xiswona. Nga nḓila ine Sathane o vha o funa nda ndi songo tea ndo vha fhano. Hayi ni ri ndhawini yin'wana. Not ndi kha huṅwe fhethu. Ni nga ha ri kona misaveni. Ndi si tsheho hafha shangoni. Hi ku last namuntlha wa vungani wa vumune Saturday. Nga Saturday. Ni poisoneliwe swakudeni. Ndo shelelwa zwiḽiwani. So mara hi tintswalo ta Xikwembu. Fhedzi nga tshilidzi tsha Mudzimu. Xikwembu xi le ku ni pfuneni swinene. Mudzimu u khou nthusa nga maanḓa. Swinene. Nga maanḓa. So hambiswiritano. Nangwe zwo ralo. Ni le ku kombeleni tintswalo ta ku ni tsutsuma ku tlula ku sungula. Ndi khou humbela tshilidzi tsha uri ndi gidime u fhirisa mathomoni. Hi ku masiku na wona ma ya ma koma swinene. Ngori na maḓuvha a khou vha maṱuku. Sweswi loko a hi pfuna ni kha ni ta haleno. Hezwi a tshi khou ri thusa ndi tshi khou ḓa ngeno. Mi ta twa swo tala. Vha ḓo pfa zwinzhi. So a ni swi tivi. A thi zwi ḓivhi. Ku avanyisa munhu. U judger muthu. Ende a ni swi koti. Ene a thi koni. Ku avanyisa munhu. U judger muṅwe muthu. Ene a ni pfumeleriwanga. Ene a tho ngo tendelwa. Ku ti endla lowo lulama. U ḓi ita muthu ane a vha right. Mahlweni ka vanhu. Phanḓa ha vhathu. Tolo loko a ni nyika testimony a Giyani tolo. Mulovha nda khou fha vhuṱanzi Giyani. Ni sungule ni hlamusela leswi. Ndo thoma nda ṱalutshedza hezwi. Ni ku xilo lexi va ngo i vutomi. Nda ri tshithu tshine tsha pfi vhutshilo. I ntiyiso. Ndi ngoho. Xilo lexi va ngo moya lowo kwetsima Yesu Xikwembu Tatana i ntiyiso. Muya Mukhethwa, Yesu, na Mudzimu Khotsi ndi ngoho. Xin'wana. Tshiṅwe tshithu. Na wena. Na vhone. Ni ntiyiso. Vha ngoho. Ni ku hambi wo endla yini u endla yini. Nda ri nangwe wa ita mini kana mini. U nge he tirhapi. U nga si ḓi thunye. Ku nga endleka yini ku endleka yini. Hu nga itea mini kana mini. Hambi wo tisunga. Nangwe wa dzi hunga. A wu nge heli. U nga si fhele. Hambi wo lan'wa njhani. Nangwe u nga ṅala hani. U ti cukumeta kwihi kumbe kwihi. Wa dzi laṱa gai kana gai. U nge heli. U nga si fhele. Lexo saseka ntsena. Tsho nakaho fhedzi. Hi lexi. Ndi hetshi. Yesu. Yesu. Hi yena a nga nyiko wa wena. Ndi ane vho fhiwa ene. Ntsena. Fhedzi. Ku na ni ta swi hlamusela loko ni kha ni hlaya ni kha ni hlamusela kwala endleleni. Ndi ḓo zwi ṱalutshedza hezwi ndi tshi khou fha vhuṱanzi. Ni vito ra mina hi mina Ben. Dzina ḽanga ndi Ben. Kambe ku hangalake ku Pastor Ben. Mara ndo ndi ḓivhalesa nga Pastor Ben. Sweswo swi ta tiveka ngopfu endzhaku ka tintswalo. Zwezwo zwo ḓivhala murahu ha hetshi tshilidzi. So ni kulele a tipurasini. Ndo hulela dzibulasini. Ni hundze ka swo tala. Ndo fhira kha zwinzhi. Mara ni nga swi tivi ku i voko ra Xikwembu ri nga ku ni sirheleleni. Ndi sa zwi ḓivhi uri ndi tshanḓa tsha Mudzimu tshine tsha khou ntsireledza. Hambiswiritano ni ve n'wana loyi a nga kula. Nangwe zwo ralo ndo vha ṅwana we a hula. Ku fikela laha ni nga hlangana na Mhani Julia. U swika he nda ṱangana na Vho Mme Julia. And then hi sungula ndyangu. Ra thoma muṱa. So hi 2019. Nga 2019. Hey, hi la ku nga sungula swo ka swi nga tolovelekangi. Ndi he ha thoma zwithu zwine a zwo ngo ḓowelea. A ku ri mpundzu. Ho vha hu matsheloni. Le kaya a ku ri na two room. Hayani ho vha hu na two room. A yi handzukelini. Yo vha yo crack-a. A ni toloveli ku loko ni pfuka nampundzu ni yima endzhaku ka yona ni ba mati. Nda ndo ḓowela u nga matsheloni nda ima nga murahu ha nnḓu nda ḓi thusa. Siku leri ni hlamarile. Heḽo ḓuvha ndo mangala. Loko ni ku ni ba mati. Ndi tshi ri ndi khou ntsha maḓi. Ku huma ngati. Ha bva malofha. Ngati yitsongo. Malofha aṱuku. Ende a ku ri hava la a ni twa kona ku vava. Ene ho vha hu si na fhethu hune ndi khou pfa u vhavha. Lexi nga ni hlamarisa siku hinkwaro loko ni ku ni ba mati i ngati. Tsho mmangadzaho ḓuvha ḽoṱhe ndi tshi ri ndi khou ntsha maḓi hu khou bva malofha. And then swi za swi endla ntlhanu wa masiku. Zwa swika maḓuvha maṱanu. Ni boheke ku byela mhani. Ende ndo tea uri ndi vhudze mme. Ni ku ku na leswi nga ku endlekeni. Nda ri hu na zwithu zwine zwa khou itea. Ende mhani va ku ho swi ta hola. And then vho mme vha ri ha zwi ḓo fhola. Sweswi n'wananga. Zwino. Loko endzhaku ka loko ni kha ni vumbuluka kaya hi mhaka ya poison. Hezwi ndi tshi khou rola rola nga poison. Ni ku mhani la ndzeni na tsemeleliwa la. Nda ri nga ngomu ndi khou khathea hafha nga ngomu. Va vulavula leswi va nga swi vulavula le ndzhaku le hi 2019. Vha amba zwe vho zwi amba ngei murahu nga 2019. Va ku ha mi ta hola. Vha ri vha ḓo fhola. Ni ku he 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 he. Nda ri no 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 no. Mi vulavula leswiya. Vha kha ḓi amba zwiḽa. Ku ve a ni holangi. Ngori a tho ngo fhola. A ni holangi phela. A tho ngo fhola. Mara ngo va ku ta hola. Mara vha ri no vha ḓo fhola. Mpundzu wun'wana na wun'wana. Matsheloni maṅwe na maṅwe. Endzhaku ka poison sweswi. Nga murahu ha poison zwino. Va ta ni endlela va ni kombetela tintswalo ta ku Xikwembu xi ni pfuna. Vha khumbela tshilidzi tsho ri Mudzimu a nthuse. Ni khensa Xikwembu. Ndi livhuwa Mudzimu. Hi ku va swi kota ku dya vuswa. Ngori vha ya kona u ḽa vhuswa. Xikwembu a xi mi pfuni mani. Mudzimu kha vha thuse mme. So a hi munhu wa ku tsutsumela ku byela vana loko ku ri na swilo swa swo ka swi nga tshamangi kahle. A si muthu ane u gidimela u vhudza vhana musi hu na zwithu zwine a zwo ngo dzulisea zwavhuḓi. Va sungula va lwa na swona. Vha thoma ngo u lwa nazwo. Na sweswi. Na zwino. A vo tsutsumela va byela vana. A vho ngo tou gidima vha vhudza vhana. So swi tlhelerisa le ka 2019. So zwi mvuyisela ngei ha 2019. Ni khensa Xikwembu. Ndi livhuwa Mudzimu. Ni kota ku yima sweswi. Ndi khou kona no ima zwino. Leswi a swi lavi Sathana a lave ku ri ku khanseliwa hinkwaswo. Sathane o vha a tshi khou ṱoḓa uri hu khantselwe zwoṱhe. Ni khensa ku Xikwembu a xi pfumelangi. Ndi khou livha uri Mudzimu ha ngo tenda. A nga pfumelangi. Ha ngo tenda. And then ngati yi ya mahlweni n'wananga. Malofha a ya phanḓa. Ngati a yi huma loko ni ba mati. Malofha o vha a tshi bva ndi tshi ntsha maḓi. Ngati ya engeteleleka. Malofha a engedzea. Yi huma na loko ni nga bi mati. A thoma u bva nangwe ndi sa khou ntsha maḓi. Ndo tiyimela so. Ndo tou ima. Ngati a yi huma. Malofha a tshi bva. Ni tlele. Ndo eḓela. Ngati a yi huma. Malofha a tshi bva. Ku fikela loko se yi sungula ku huma na ya hala ndzhaku. U thoma hune ya thoma u bva na nga murahu. Kwalano hi la vutomi se a byi sungula ku cinca. Ndi he vhutshilo hanga ha thoma u tshintsha. Ni tsundzuka siku rin'wana loko ni phaphama nampundzu ni kuma ku la ndzhaku ingaku ni lo ya toilet ni siyeta ni nga hetangi. Ndi humbula ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi vuwa nga matsheloni nga hafha murahu zwa ita ingari ndo to ya toilet nda sa fhedzi. Ene a ni twa ku vava swinene. Ende nda khou pfha u vhavha nga maanḓa. So ni byela mhani ku ku na nchumu la wa ni vavisa la. Nda vhudza vho mme uri hu na tshiṅwe tshithu tshi khou mmbaisa. And then mhani va ni cheka. And then vho mme vha ntsheka. Va ku swi vonaka ku ri nchumu wa nghozi lowu. Vha ri hetshi tshithu ingati ndi tshithu tsha dangerous. And then va khongela. And then vha rabela. Hi ku famba ka masiku. Maḓuvha a tshi ṱuwa. Kasi nchumu lowuya i rhumbu. Hetshiḽa tshithu ho vha hu lila. So ri ya ri kha ri hlohlomuka na rona ri kha ri kula. And then ḽa ya ḽi tshi khou bva ḽi tshi khou hula. Ku na mhani van'wani. Hu na vhaṅwe musadzi. Ni khensa Xikwembu hi vona. Ndi livhuwa Mudzimu ngavho. Va ta swi tsundzuka mhani Julia. Vho mme Julia vha ḓo zwi humbula. Mhani lava ya loko va xava swakudya. Havhaḽa musadzi vha tshi renga zwiḽiwa. A va ta hi phemela. Vha ḓo ri ṅwathela. Mhani lava ya va ti boha ku ni xavela tiphaphasi. Havhaḽa musadzi vha ḓi vhudza uri vha ḓo renga dzi pampers. Va ni xavela tiphaphasi. Vha nrengela dzi pampers. Va te va ta sungula ku tikeriwa hi ku minkarhi liya ku ri minkarhi ya corona. And then vho thoma u konḓelwa ngori ndi hetshiḽa tshifhinga tsha corona. A ni swi tivi ku ri ku endleke yini va yi kume kwihi corona. A thi zwi ḓivhi uri vho i wana gai COVID. Se ni sala rivaleni. And then zwino nda sala khagala. Ni ri Xikwembu. Ni ri Mudzimu. A xi katekisi ndyangu wa vona. Kha shudufhadze muḓi wawe. Ni khensa Xikwembu. Ndi livhuwa Mudzimu. Hi ku kwala vhikini hi hlangane na nuna wa vona ni ri na mhani. Ngori hanefha vhegeni ndo ṱangana na ṅwana wavho ndi na vho mme. Mukhalabye wa vona. Wo mukalaha wavho. Va kurile. Vho hula. Khensa Xikwembu a hi tsakile swinene. Ndi livhuwa Mudzimu ra ro takala. Hambi sweswi mhani va nga famba. Nangwe vho mme vho ṱuwa. Xikwembu. Mudzimu. Xa ha ri Xikwembu. U kha ḓi vha Mudzimu. Endzhaku ka sweswo vutomi a byi nyanya ku tika. Murahu ha hezwo vhutshilo ha konḓa u ya phanḓa. And then loko ni nghena xiyindlwanini. Ndi tshi dzhena bungani. A wu ta ni twa ni kha ni keta. Wa ḓo mpfa ndi tshi khou lila. Hi ku loko ni thyaka ri huma a ri tshama laha ndzeni ka rhumbu. Ngori tshika i tshi bva yo vha i tshi dzula fha nga ngomu ha lila. So a ni boheka ku kama so. So nda u khou tea u hamula. And a ni twa ku vava hi nkarhi wolowo. Ende nda khou pfa u vhavha nga hetsho tshifhinga. So swi endla ku vutomi bya mina byi cinca. Zwa ita uri vhutshilo hanga vhu tshintshe. Mara mina na mhani loyi a hi vulavula xilo xin'we. Fhedzi nṋe na havha mme ra khou amba tshithu tshithihi. Ni ta hola. Ndi ḓo fhola. Ivi mina ni ta endla xihoxo. Nṋe nda ita mistake. Mara ka Xikwembu. Kha Mudzimu. Ku ri u aware hi mistake leyi u yi endleke kumbe a wu aware a wu poni. Uri u aware nga mistake ine wo ita kana a wu aware hezwo a zwi u vhulungi. Ivi mina. And then nṋe. Ni sungula ku langutisa mpfuno kusuka ka vanhu. Nda thoma u sedza thuso u bva kha vhathu. Ni langusela ku vanhu va fanele ku ni pfuna. Nda khou lavhelesa uri vhathu vha tea u nthusa. Ende ni tlhela ni langusela ku va mani na va mani hi voho va nga ni pfunaka. Ende nda lavhelesa uri vhaḽa na vhaḽa ndi vhone vhane vha khou tea u nthusa. Ende vanhu valava ni langusela ku hi vona va nga ta ni pfuna ku ri vona lava vo ngo wa swi tiva u swi kume tipurasini. And then vhathu vhane nda ndo lavhelesa vha ri u ya zwi ḓivha o zwi wana bulasini. Mina ni languseli ku vanhu lava va ta ni pfuna. Nṋe ndo lavhelesa uri havha vhathu vha nthusa. Vona va le ku ni rhuketeleni va ku wa swi tiva u vuya na swo tipurasini. Mara vhone vha khou ntsema vha ri u ya zwi ḓivha o vhuya nazwo dzibulasini. Kasi i xihoxo xa mina. Mathina u vha u phoso yanga. A ni nga fanelangi. Nda songo tea. Ni languseli mpfuno kusuka ka vanhu. Ndo lavhelesa thuso u bva kha vhathu. Hambi mo va ka xiyimo xa njhani. Nangwe va kha nyimelo ifhio. Hambi ku ri n'wana wa n'wina. Nangwe hu n'wana wavho. Mi nga ringi mi langusela mpfuno ku huma ka yena. Vha songo vhuya vha lavhelesa thuso u bva khaye. Mpfuno i tihlo ra n'wina na mbilu ya n'wina. Ḽiṱo ḽavho na mbilu yavho. A swi langusi ndhawu yin'we ntsena. Kha zwi sedze fhethu nthihi fhedzi. Ku nga atilweni ka Xikwembu. Hu ḽiṱaḓulu kha Mudzimu. Va swi tiva loko ni kha ni hlamusela. Vha ḓo zwi pfa ndi tshi khou ṱalutshedza. A nga lavi. Ha ṱoḓi. Ku va na nchumu lowu wena u wu rhandzaka ku tlula yena. Hu vhe na tshithu tshine vhone vha tshi vhea phanḓa u Lexi u xi rhandzaka ku hundza yena. O tshine wa tshi funa u fhirisa ene. A nga lavi. Ha ṱoḓi. Ku ri u veka xin'wani laha a ku fanekele ku tshame yena. Uri u vheye tshithu tshiṅwe kha fhethu hune u khou tea u dzula ene. That's why hi fanekele ku tlhogomela. Ndi ngazwo ri khou tea u vha careful. N'wina mi nga katekisiwa hi vana. Vhone vho fhulufhedzwa, vho shudufhadzwaho nga vhana. Ku nga vi na n'wana. Hu songo vha na ṅwana. Loyi u n'wi rhandzaka ku hundza Xikwembu. Ane vha mu funesa u fhira Mudzimu. N'wi rhandzeni. Kha vha mu fune. Swi nga hundzi, a nga hundzi Xikwembu. Fhedzi a songo fhira Mudzimu. Hi ku munhu. Ngori muthu. I nchumu mutsongo swinene. Ndi tshithu tshiṱuku nga maanḓa. Eka Xikwembu. Kha Mudzimu. Masiku ma ya ma famba n'wananga. Maḓuvha a ya a tshi khou ṱuwa. Se ni swi tiva. Nda zwi ḓivha. Ku ri ni fanekele ku hanya hi leri na Pampers. Uri ndi khou tea u tshila nga leri na Pampers. Mhani loyi a hlantswa Pampers a ni van'wani ve ri yi tirha kan'we. Havha mme vha tshi ṱanzwa Pampers vhaṅwe vhathu vha ri a thi vha ri i shuma khathihi. Hi xiyimo. Nga nyimele. A hlantswa. A tshi ṱanzwa. Yi tlhela yi vuya mirini. And then ya vhuya muvhilini. Ni tsundzuka siku rin'wani a va yi ka vona ku na sweswo swa ti-society ta ku ri na sweswo swa society ya ndyangu. Ndi humbula ḽiṅwe ḓuvha vha vho ya ha havho ho vha hu na society ya muṱa. Ni hume andlwini. Ndo bva nḓuni. A ni kanyeli nceka. Ndo vha ndo kanyela ṅwenda. So ngati yi sungula ku huma. Malofha a thoma u bva. Ngati yi khuluka yi ya nyangweni. And then haḽa malofha a ya fhasi muṋangoni. Ende ni ve ni wela hansi. Nda wela fhasi. So ku rhange ku huma n'wana wa nhwanyana. Ho thoma ṅwana wa musidzana a bva. Ivi lowa mufana a ta ta huma. Houḽa wa mutukana naye a tevhela. And then lowa mufana. Uḽa wa mutukana. A ku sesi tshineni ndzhaku. A ri sesi sendelani murahu. A kha a sirhelela yini? O vha a tshi khou protector mini? Ku ri a nga voni vuhava bya mina n'wana luya. Uri a songo vhona nṋe. Hlamusela kahle. A nga voni vuhava bya mina. Uri a songo vhona vhufhedzi hanga. And then a ni koka mufana luya. Ene houḽa mutukana a ni koka. A nkokodza. And a nghena na mina ndlwini. A dzhena na nṋe nḓuni. A lava mopo. A ṱoḓa mopo. A sungula ku mopa ngati. A thoma u mopa malofha. And luya wa nhwanyana. Uḽa wa musidzana. U le ku laveni ku khumba mhani ku xiyimo xi so sweswi la kaya. And u khou ṱoḓa u kwama vho uri situation i ha i so hafha hayani. A ni swi tivi ku ri a tirhisa airtime kumbe a tirhisa call back mara swi message u hete u fika ka mhani. A thi zwi ḓivhi uri o shumisa airtime kana call back mara message wo swika kha vho mme. Nampundzu. Nga matsheloni. Mhani a va fika kaya. Vho mme vha khou dzhena hayani. Va ku ku le ku endlekeni ka yini? Vha ri hu khou itea mini? Se ni ku ha a ni yo wa. Nda ṱalutshedza uri nda ndo wa. Mara sweswi ha ni kahle. Mara zwino ndi right. Hi tshame masiku mambirhi. Ro dzula maḓuvha mavhili. Ene sweswo n'wananga. Ene zwezwo. A ni swi tivi ku ni le kusuhi na ku famba misaveni. A thi zwi ḓivhi uri ndi tsini no u ṱuwa hafha ḽifhasini. So ku na mhani un'wana. Hu na vhaṅwe mufumakadzi. Va nga hi nyika mali ya 150 rand. Vho ri fha 150 rand. Mhani lava i mudyondzisi. Havha musadzi ndi mugudisi. Ndi mudededzi. Mudededzi. So a ni tsakile swinene. Nda ndo takala nga maanḓa. Hi ku a hi ri na ku hundza 5 wa masiku. Ro vha ri na maḓuvha o fhira 5. Hi nga ri na gezi a kaya. Ri si na muḓagasi hayani. Ni ku hayi mali leyi ni ya xava gezi. Nda ri nga heyi tshelede ndi khou renga muḓagasi. And then ni mbala i leri. Nda ambara leri. Mbala buruku. Nda ambara vhurukhu. A ni nga fambi kahle vhele. Nda sa tshimbili zwavhuḓi. A ni nonoka, a ni tsakile siku leriya. Nda ndi tshi ṱuwa slow, nda ndo takala heḽia ḓuvha. Ni ku ni ya ka Malamulele. Nda ri ndi khou ya ha Malamulele. A ni tsakile. Nda ndo takala. Papa a ni nga swi tivi. Nda ndi sa zwi ḓivhi. Ku loko munhu a ku e goza. Uri muthu a tshi ita step. Va le ku hlayeleni hala. Vha khou vhala nga ngei. A ni nga swi tivi. Nda sa zwi ḓivhi. So ni khandziye thekisi. Ndo namela taxi. Taxi yi famba. Taxi ya ṱuwa ya Malamulele. Yi nga si fika ka Malamulele yi jika yi kongoma Jim Jones. I tsithathu ya Malamulele ya ya Jim Jones. Neti loko yi tshiketa xikontiri. Neti i tshi litsha zwigonṱiri. Ku na mhani laya. Hu na mufumakadzi fhaḽa. Rhwele bege. U hwala bege. U bebule xin'wanana. O beba ṅwana. Ku na xin'wana xin'wanani la. Ene hu na muṅwe ṅwana nga hafha Na xin'wanyana. Na muṅwe. Va le ku fambeni va kongoma tlhelo ra ka Mahonisi. Va khou ṱuwa vho livha side ya Mahonisi. Mina ni ku hayi mhani loko u ya fika rini mina ni swi teka ku munhu loko u ya ka Malamulele ka Mahonisi. Nda ri ho musadzi u ḓo swika lini nda khou ḓi vhudza uri u khou ya ha Mahonisi. Ni ku ka mali leyi. Nda ri kha heyi tshelede ndi ḓo mu badelela. Ni ta xava gezi ra R20. Ndi ḓo renga muḓagasi wa R20. Ni ku khandziyisani mhani yaloye na vana valava. Nda ri kha vha ṋamedze hoyo musadzi na havha vhana. A ni swi tivi mina hi nkarhi wolowo. Na thi zwi ḓivhi nga hetsho tshifhinga. Swa ku a hi vanhu. Zwa uri a si vhathu. Mhani luya. Havhaḽa musadzi. That's why papa video ya ku hetelela. Ndi ngazwo video ya mafhedziselo. Hi ta yi endla ku sukusela le. Ri ḓo ita u bva ngei. Ta va ni kha ni hlamusela vanhu va kha va xota laya. Ndi ḓo vha ndi tshi khou ṱalutshedza vhathu vha tshi khou shutha. So ni tshame xitulwini xo sungula xa ku landza driver. Ndo dzula kha tshidulo tsha mathomo tsha murahu ha driver. Lexiya lexi xexiya. Tshetshila. So ni tshame la khoneni la. Ndo dzula nga hafha kha khona. Mhani luya a chicha n'wana. Houḽa musadzi a tsitsa ṅwana. Mina ni tlakula n'wana. Nṋe nda takula ṅwana. Ivi vana lava van'wanyana vambirhi va tshama la ka siti leyi landzelaka la. Vhaḽa vhana vhavhili vha dzula kha sithi i re murahu wanga. Ivi mhani luya a tshama hi la. Houḽa musadzi a dzula tsini A xinga bege ya yena. And then a hwala bege yawe. A nga ni langusi matihlweni. Ha khou nsedza maṱoni. Ende a swi tolovelekangi ka mina. A zwo ngo ḓowelea kha nṋe. Uri ni tshama na munhu ni nga n'wi xeweti. Uri ndi dzule na musi na muthu nda sa mu lumelise. Ni nge tshami kusuhi na n'wina ni nga mu xeweti. Ndi nga si dzule tsini navho nda sa vha lumelise. Hambi mo miyela ni ta mu xeweta. Nangwe vha fhumula ndi ḓo vha lumelisa. Mara a swi endlekanga ni mu xewetanga. Fhedzi a zwo ngo itea tho ngo mu lumelisa. Hi famba. Ra ṱuwa. N'wana luya u le ku huhweni mavokweni ya mina. Houḽa ṅwana u khou tamba zwanḓani zwanga. Ende n'wana luya. Houḽa ṅwana. Ni nge ku byeli n'wananga. Ndi nga si vha vhudze. Uri a ku ri xifanyetana. Uri ho vha hu mutukana. Kumbe xinhwanyetana. Kana musidzana. Mara xa nuhwela. Fhedzi u na munukho wavhuḓi. Xa nuhela. U khou nukha zwavhuḓi. Ni ku vana van'wanyana va chava vanhu mara lexi a xi chavi lexi. Nda ri vhaṅwe vhana vha a shavha vhathu mara hoyu ha shavhi ha ofhi. Xi le ku huhweni mavokweni ya mina. U khou tamba zwanḓani zwanga. Kasi a hi munhu. Mathina a si muthu. Ben a nga swi tivi nkarhi wolowo. Ben ha zwi ḓivhi nga hetsho tshifhinga. So loko taxi yi fika ka Mahonisi. Taxi i tshi swika ha Mahonisi. Ni ri ni ta twa ku ni chika laya. Ndi ḓo pfa uri ha ndi khou tsa fhaḽa. A nga vuli nchumu. Ha ambi tshithu. Ya ni sungula ku vulavula manje. Nda thoma u amba zwino. Mali ya mina ya gezi yi ta hela se. Nda ri zwino tshelede yanga ya muḓagasi i ḓo fhela. Hi ku loko riendzo ri leha na price yi ta tlakuka. Ngori lwendo lu tshi hula na price i ḓo vha nṱha. Ni ku hi ya ka xitichi xin'wana a nga chiki. Ra kha tshiṅwe tshiṱitshi hatsi. Hi hundza Jim Jones hi nghena ka Mavambe. Ra fhira Jim Jones ra ri Mavambe. Ni ku vulavuleni swilo swa ku tala ngopfu. Ndi khou amba zwithu zwinzhi nga maanḓa. Kasi ni le ku ngeteleleni ka swidyoho. Mathina ndi khou engedza zwivhi. A ni swi tivi mina hi nkarhi wolowo. Thi zwi ḓivhi nṋe nga hetsho tshifhinga. I ku gunguleleni mali. Ndi busy ndi khou gungulela tshelede. Leyi ni ngo nyikiwa. Ine ndo to fhiwa. Loko hi fika ka Malamulele. Ri tshi swika ha Malamulele. A ku ni ta chika laya sekeleni. A ri ndi ḓo tsa ngei sekeleni. Siku hi nga ta kuma nkarhi papa ni ta mi komba. The day ra ḓo wana tshifhinga ndi ḓo vha sumbedza. Loko a chika laya n'wananga. A tshi tsa fhaḽa. Hi kona a nga ni langusa straight. Nde o ntsedza straight. A ni n'wi nyika n'wana. Nda khou mu fha ṅwana. Yena se a vulavula. Zwino a amba. A ri n'wananga. A ri n'wananga. Xikwembu. Mudzimu. Xi kona. U hone. Amen. Mina Nṋe a ni kwatile nda ndo kwata hi ku mali ya mi ya gezi a yi fambile. Ngori tshelede yanga ya muḓagasi ya yo ṱuwa. A ni kwati ngopfu. Nda ndo kwatesa. Leswi a nga yima laya Hezwi o ima wa fhaḽa na vana lavaya a va ri la. Na a vho ngo to ṱuwa vha ya huṅwe. Sweswi va nga yima laya. Zwezwiḽa vho ima. Va nyamalala. Va ngalangala. Mara mhani swi teka nga ku volo famba va ya kun'wana. Nṋe nda to zwi dzhia uri vho to ṱuwa vha ya huṅwe. Ni ku hi nkarhi lowuwani n'wansati lowu u fambini na vana lavaya. Nda ri nga hetshi tshifhinga musadzi o no ṱuwa na vhaḽa vhana. Ivi taxi yi tlakuka yi famba. And then taxi ya bva ya ṱuwa. Ni fika ni chika le ndzeni le. Nda tsa ngei nga ngomu. Ni sele na 20 rand. Ndo sala na 20 rand. Ni ku na xa gezi. Nda ri ndi khou renga muḓagasi. Ni ta xava wona 20 rand. Ndi ḓo renga wa 20 rand. Hi folile le gezini hi lava ku xava gezi. Ro ima layinini yo renga muḓagasi. Un'wanyana wa ta. Muṅwe u ya ḓa. Avuxeni Pastor Maluleke. A ri a ndi khou vha lumelisa vhafunzi vho Maluleke. Ni miyela mina. Nṋe nda fhumula. A ni na Maluleke mina. Na thi Maluleke. A ku a ma tsundzuki n'wina. A ri a vha nkhumbuli nṋe. Ni why? Nda ri he. Awa ni lava ku xava gezi ke no e. A ri vha khou ṱoḓa u renga muḓagasi nda ri ee. O nyikeni khadi rero. A ri kha vha mphe heḽo khadi. A ni xavela gezi ra 500 rand. A ni rengela muḓagasi wa 500 rand. Wa swi twa ne? A tlhela a ni nyika mali. A dovha a mpha tshelede. A ku ni ta khandziya hi yona. A ri vha ḓo namela ngayo. Mali liya. Heiḽa tshelede. Yi hi pfuna ku fika hi xava xinkwa kaya va swi tsundzuka mhani. Yo ri thusa u renga vhurotho hayani mme vho ḓo zwi humbula. Hi xava xinkwa kaya. Ro renga vhurotho hayani. A ku ri wa vumune. Ho vha hu Ḽavhuṋa. Wa vhutlhanu. Ḽavhuṱanu. A hi ri ku nweni ka tiya. Ra khou nwa tiya. Na madyambu. Nga madekwana. Ende a hi dya mina ni lo yima. Ra ri tshi khou ḽa nṋe ndo ima. Ma swi tiva ku hanya. U tshila. Ku hanya. U tshila. Mina vana va mina i vakulu. Nṋe vhana vhanga ndi vhahulwane. Ku hanya. U tshila. Hi xinkwa. Nga vhurotho. U kha u vhabya. U tshi khou lwala. Kasi kwala before swe masiku lamaya n'wananga. Matsina ha maḓuvha a sathu swika. Ni ve siku rin'wana ni suka kaya. Hu na ḽiṅwe ḓuvha ndo bvaho hayani. Ni famba ni ku ni ya tshaveni. Nda ri ndi khou ya thavhani. A ni ku ni ya byela Xikwembu. Nda khou ri ndi khou vhudza Mudzimu. Ku ri a ni nge suki la tshaveni ni ri na rhumbu leri. Uri nṋe ndi nga si bve afha kha heyi thavha ndi na heḽi ḽila. Swa tswa ni ta fela la. It's better nda fela afha. Loko ni fika le. Ndi tshi swika ngei. A ku tlhelela kaya. A ri humelani hayani. Ni nga swi twi sweswo. A nda sa zwi pfe hezwo. Hi ku hatlisa. Nga fast. Ku va na mapapa. Ha vha na makole. Ku na mpfula yikulu. Ha thoma u na mvula khulwane. A ni humangi tshaveni. Tho ngo bva thavhani. Neti loko ni ku patwini. Ndi tshi swika badani. Lift yo ga. Lift ya swika. Mpfula yi yima. Mvula ya yima. Loko ni fika kaya. Ndi tshi swika hayani. Ni kume mhani a sweki vuswa. Ndo wana mme vho bika vuswa. A ni vutisa na sweswi a ni swi tivi ku ri mugayo a va wu kumi kwihi. Tho ngo vhudzisa thi ḓivhi na uri mugayo vho u wanafhi. Na sweswi a ndzi tshama ni va vutisa. Na zwino tha thu vha vhudzisa. So hi dye xinkwa wa Friday. Ro ḽa vhurotho Friday. Wa ti 24. Wa dzi 24. Ku na xilo xin'wanyana ni nga vuya na xona hi le tipurasini. Hu na tshiṅwe tshithu ndo vhuyaho natsho dzibulasini. A ni tlela ka xona va xi tsundzuka mani. Nda tshi eḓela khatsho vhomme vha ḓo zwi humbula. Na laha hi nga xi celelela kona na hi mhaka ya ngati va xi tsundzuka. Vha humbula na hune ro tshi gwela hone nga nṱhani ha malofha. A u nga ta tshinela kusuhi na mina. Wa u nga si ḓe tsini na nṋe. Hi tlele ti 24. Ro eḓela nga dzi 24. Ri xa. Ḓuvha ḽa xa. Mpfula yi le kunene. Mvula i khou na. A swi ti ka mina. A zwi ḓi kha nṋe. Ku ri siku leri. Uri heḽi ḓuvha. Ri hambene ka mina na man'wani masiku. Ḽo fhambana kha nṋe na maṅwe maḓuvha. Ee, loko ni phaphama. Ndi tshi vuwa. Le ndzhaku le. Ngei murahu. Mani swi teka ku loko munhu a phaphama u phaphama hi yexe. Nṋe nda ndi tshi zwi uri muthu a tshi phaphuwa u tou phaphuwa nga ene muṋe. Kasi munhu o pfuxiwa. Mathina muthu u tou vusiwa. Nṋe nda tshi ri muthu u khou tou vuwa. Ene a ni swi teka ku munhu o tlela hi yexe. Ene nda ndi tshi ri muthu u khou tou eḓela ene muṋe. A tlhela a phaha hi yexe. And then a farwa nga khofhe ene muṋe. Kasi vo lata. Mathina vho tou eḓedza. Ta swi twa loko ni kha ni hlamusela. U ḓo zwi pfa ndi tshi khou ṱalutshedza. Vhurhongo. Khofhe. Vo ku lata. Vho tou fha. Va tlhela va ku pfuxa. And then va dovha va u vusa. Ene leswi va swi endlisiwaka xiswona le henhla le. Nga nḓila ine zwi itiswa zwone ngei nṱha. A va ku pfuxi. A va u vusi. Va nga lulamisanga swa siku hinkwaswo. Va songo pulana zwa ḓuvha ḽoṱhe. Va nga lulamisanga leswi va ku pfuxelaka swona. Va songo prepare zwine vho u vusela zwone. Hambi vo ku pfuxa ndzeni ka vusiku. Nangwe vha nga u vusa vhusiku. Swi va swi lulamisiwile. Zwi vha zwo pulaniwa. So loko ni phaphama n'wananga. Ndi tshi phaphuwa. Miri wa mina hinkwawo. Muvhili wanga woṱhe. A wu tele hi vusindhi. Wo vha wo ḓala nga tshivhevhe. A ni nga se tshama ni khomiwa hi vusindhi bya nhloko. Nda sathu farwa nga tshivhevhe tsha ṱhoho. Ku ya emikondzweni. U ya milenzheni. Ene a swi ni vavisa swinene. Ene zwa khou nhuvhadza nga maanḓa. La ndzeni la. Hafha nga ngomu. A ni twa ku tlhavatlhava. Ndo vha ndi tshi khou ṱhavhaṱhavhiwa. Hambi ni ringesa ku petsapetsa khwiri. Nangwe ndi tshi peta thumbu. Ni swi tiva ku swilo leswi a swi la swi le ndzeni le. Nda zwi pfa uri hezwi zwithu a zwi nga afha zwi nga ngomu. Ende rona siku reriya ra ti 25 a ku ri ti 25. Heneḽo ḓuvha ḽa dzi 25. Ni tolovele ku loko ni phaphama nampundzu. Nda ndo ḓowela uri ndi tshi phaphuwa nga matsheloni. Loko ni khomakhoma laha ni tleleke kona ni ta kuma ku tele hi ngati. Ndi tshi fara hune nda ndo eḓela ndi ḓo wana ho ḓala malofha. Ni hlamala ku loko ni ti cheka. Nda mangala uri ndi tshi ḓi tsheka. Na thosi. A thina na thosi. Na thosi. Na thosi. Dondo. Ra ngati ku hava. Ḽa malofha a ḽiho. Mara ni le ku tweni ku vava swinene. Mara ndi khou pfa u vhavha nga maanḓa. Ku hundza ene ku vava loko ni nga ku tweni. A ndzi tshama ni fika ka xiteji lexiya. Ene u fhirisa u ḽa u vhavha tha thu vhuya nda hu pfa. Ende Majulia loko a nghena ndlwini. Majulia vha tshi dzhena nḓuni. Ni ku mhani ni twa ku vava namuntlha. Nda ri ṋamusi ndi khou pfa u vhavha. Loko na swi tiva ku karhatiwa hi rhumbu na ngati. Vha ri ndi a zwi ḓivha uri vha khou tambula nga ḽila na malofha. Ni ku ni twa ku vava miri wa mina wu tele vusindhi. Nda ri muvhili wanga wo ḓala tshivhevhe. Se ku na leswi a va kha va swi endla laya va nga pakapaka a va pakapaki mikumba na swin'wana na swin'wana. Hu na zwithu zwine vha khou zwi ita hune vha vho paka nguvho. And then va tshika. Vha litsha. Va swi vona ku. A hi swona swa masiku leswi. Vho khou zwi vhona uri hezwi a si zwone zwa maḓuvha. And then va tshunelela laya a ni tleli kona. Vha sendela hune nda ndo eḓela. Va khidzama. Vha gwadama. Va ni khomakhoma. Vha mfarafara. Ni ku ni twa ku vava. Nda ri ndi khou pfa u vhavha. And then va ni khongelela. And then vha nrabelela. Loko mo za mi vula xilo. Vha amba tshithu. Kumbe mi le xikhongelweni. Kana vha thabeloni. Xilo xexo a xi lahleki. Hetsho tshithu a tshi xeli. Leswi mi nga tshama mi swi vulavula hinkwaswo. Zwoṱhe zwine vho no vhuya vha zwi amba. Ku sukusela loko mi tswariwile. U bva tshe vha bebiwa. Swi kona hinkwaswo. Zwoṱhe zwi hone. That's why munhu a tlhogomeli no vulavula marito. Ndi ngazwo muthu u tea u dzi vhonela a tshi amba maipfi. Ene twana n'wananga. Kha pfe. Hinkwaswo leswi wena u nga swi endla. Zwoṱhe zwine no zwi ita. A swi rhekhodiwangi le ntsena. A zwo ngo rhekhodwa ngei fhedzi. Swi rhekhodiwe na kwala ndzeni ka n'wina. Zwo rhekhodwa na nga ngomu havho. U nga twa ingaku swin'wana wa ha swi tivi. U nga pfa u nga ri zwiṅwe a u tsha zwi ḓivha. Mi ta swi tiva hinkwaswo. Vha ḓo zwi ḓivha zwoṱhe. Na leswi mi nga swi endla ma ha ri na vo ma 3 years. Na zwe vho zwi ita vha kha ḓivha na 3 years. Mi ta swi tiva hinkwaswo. Vha ḓo zwi ḓivha zwoṱhe. Ene swi tisiwa ka n'wina ingaku swa ha ku endleka sweswi. Ene zwi ḓo ḓisiwa khavho i nga ri. Swi tisiwa. Wo zwi ḓisiwa. Ka n'wina ingaku swa ha ku endleka sweswi. Khavho u nga ri ndi hone zwi tshi itea zwino. So munhu u le rivaleni swinene. So muthu u khagala. So ni ku namuntlha mhani ku na meeting wa tiko. Nda ri namusi hu na muṱangano wa shango. And hi mina chairperson. Ene ndi nṋe chairperson. Ya forum ya vafundhisi. Ya forum ya vhafunzi. Ni tsundzuka un'wanyana a hi vhakacheli kaya before. Ndi humbula muṅwe o vha o ri dalela hayani before. Hi ku mina ni tsakela swinene ku tikuma ni kha ni serve ka community ya ka hina. Nṋe nda ndi tshi takalela u shumela community yashu. Ku disturb mavabyi. Vhulwadze ndi wone wo disturbaho. Wa ringesa. So loko a hi vhakela a ku ha mi voni a ti-meeting ta hina. A tshi ri dalela a ri tsha vha vhona kha miṱangano yashu. Ni ku na swi tsakela. Nda ri ndi a zwi takalela. Nkarhi wun'wani loko ni ku na ta. Tshiṅwe tshifhinga ndi tshi ri ndi khou ḓa. Ni va ni pfumala pampers. Ndi vha ndi si na pampers. So a ni koti ku huma ni nga ri na pampers kumbe leri. A thi koni u bva ndi si na pampers kana leri. Ni ku a hi ngheni ndlwini ni ta ku komba swin'wana. Nda ri kha ri dzhene nḓuni ndi u sumbedze zwiṅwe. A ku ro sungula. A ri ḽo thoma. A vona rhumbu ra munhu. A tshi vhona ḽila ḽa muthu. A ku hanya njhani u ri so? A ri u tshila hani u so? Ni ku swo ni hanyisaka swona. Nda ri ndi nga nḓila ine nda tshilisa ngayo hezwi. Ni ku evuton'wini bya mina na sungula ku va ka xiyimo lexi. Nda ri vhutshiloni hanga ndi ḽa mathomo u vha kha nyimele yo rali. A ku ni ti nyikela ku ku pfuna. A ri ndi khou dzi ṋea u thusa. Ndi ḓa ku yisa Medi Clinic. Ndi ḓo u isa Medi Clinic. Ndo ḓa nda ku teka mundoko. Ndi ḓo ḓa nda u dzhia matshelo. A hi tsakeli na mhani. Ra ro takala na vho mme. Hi ku mina ni vilelela ku i mani. Ngori nṋe nda khou vhilaela uri ndi nnyi. La nga ta tsema rhumbu leri. Ane a ḓo khatha heḽi ḽila. Hi ku ri ya ri kha ri leha. Ngori ḽi khou hula. Ende ri cinca muhlovo. Ende ḽi khou tshintsha na khala. Hikuva a ri fanelanga ku biwa hi moya. Ngori a ḽo ngo tea u rwiwa nga muya. Kasi mina matsina nṋe a ni fanele ni swi vonile ndo tea ndo zwi vhona ku ri a ku na ku hanya, uri a hu na u tshila, rhumbu ri ri handle. Ḽila ḽi nga nnḓa. Ka hinkwaswo kha zwoṱhe Xikwembu Mudzimu a xi langutisile tsha tsho sedza. So va Julia a ni pfuna siku leriya. Vho Mme Julia vha nthusa heḽia ḓuvha. A ku na mpfula. Ho vha hu tshi khou na mvula. Va chela xikulubeke, va chela xibotiboti na thishi na xithawulana endzeni ka xikulubeke. Va panga boḓelo ḽa maḓi na xitavhula kha bege. Hi ku xithawulana ni fanele loko ni nghena toilet ni fanele ni fika ni xi tsakamisa ni kota ku kama rhumbu hi xona. Ndi tshi then dzhena toilet nda khou tea u thabisa tshitavhula nda hamula ngatsho ḽia. A va swi tiva ku ni hanyisa ku yini. Va tshi zwi ḓivha uri ndi tshilisa hani. Siku rin'wanyani endzeni ka vusiku. Ḽiṅwe ḓuvha vhukati ha vhusiku. Mhe Julia a ku ri munhu wa ku rhandza ku rhunga leswiya swa ku rhunga hi tiulu. Vho Mme Julia a tshi tama u runga nga wulu. Andlwini liya a ku nuha papa. Kha iḽa nnḓu ho vha hu tshi nukha. Loko ni phaphama ni kuma ku vo lo tshama xitulwini. Ndi tshi vuwa nda wana uri vho dzula kha tshidulo. Ni ku mhani why mi nga tleli? Nda ri mulandu vha sa eḓeli. Loko no tlela. Vha ri nda eḓela. N'wina mi ta tlela ndzeni ka ngati. Vhone vho ḓo eḓela nga ngomu ha malofha. So ni endlela ku loko ngati yi huma ni vheta ni koropa. Ndi khou itela uri malofha a tshi bva nda mopa. Kahle kahle emisaveni. Hafha shangoni. Ku laveka tintswalo. Hu ṱoḓea tshilidzi. Ku laveka tintswalo. Hu ṱoḓea tshilidzi. So a ni khomi umbrella n'wananga. Nda ndo fara umbrella. Ni yima rivaleni. Nda yima kha muṱani. So mhani Julia a fika a yima a xitopini. Mama Julia a yima xitopini. Loko ni n'wi langusa a kha a rila. Ndi tshi mu sedza o vha a tshi khou lila. Hi ku a nga ri ku pfumeleni. Ngovha o vha a sa tendi. Ku ri mina ni huma kaya. Uri nṋe ndi bve hayani. Ende ni famba ni fika a patwini. Nda ṱuwa nda swika badani. Ni hundzuluka ni n'wi langusa. Ndi tshi rembuluwa nda mu sedza. Se u le ndzeni ka rivala u tsakamile. Zwino u muṱani ene o thaba. Ndi ku rileni. U khou lila. Ni famba. Nda ṱuwa. A ni swi tivi n'wananga. A thi zwi ḓivhi. Ku ri i siku ra mina ro famba. Uri ndi ḓuvha ḽanga ḽo u ṱuwa. Ni famba. Nda ṱuwa. Mhani Julia a yima rivaleni a patwini. Vho Mme Julia vha ima badani. Fambisa sweswo. Nda ṱuwisa zwezwo. Ni hatle kusuka kaya. Ndo bva early hayani. Hi ku a ni nonoka ku famba. Ngori nda ndi tshi tshimbila slow. Swinene. Nga maanḓa. Ku kusuka laha ni fika lahaya nyangweni wa kereke. U bva afha u swika ngei muṋangoni ha kereke. Ni ta teka nkarhi. Nda ḓo dzhia tshifhinga. Hi ku a ni nonoka ende a ni famba ni pfule milenge. Nda ndi tshi ṱuwa slow ende ndo vula milenzhe. And then swa hela swa le mithinini na vuya. Zwa fhela zwa mithinini nda vhuya. Ni chichiwe a patwini laya sweswi ku nga na paving. Ndo tsitsiwa badani hune ha vha na pavement. Loko hi ri laya ni gonya ni kongoma vuxa bya ḓuvha a ku huma dyambu loko ni ya kaya. Ndo ima fhaḽa ndi khou ya ngei vhubvaḓuvha nga side yo ya hayani. Vona n'wananga, movha wu fike wu yima so hi laha wo hundzanyana lahaya. Goloi wo ima fhaḽa. And then chika a ni patu ri hundza ri ro famba patu. And then nda tsa. Leri ri ya ku ka hina ri gonya straight. And then iḽa ḽo no ya hayani ḽi ṱuwa straight. And then ni tinyana so. Ndo ḓa nyana. A ni fambangi ngopfu la. A tho ngo tshimbila tshifhinga tshinzhi. Ivi ni twa huwa ehenhla. Nda pfa noise ngei nṱha, phosho nṱha. Huwa leyi a hi ya ku dzinda. Heyo phosho a si. I huwa a ku twala nga ku i nchumu. Heyo phosho ya khou pfala ingari ndi tshithu. Mina ni twa nga ku xin'wana na xin'wana lexi hanyaka xi swi twile. Nda khou pfa uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha khou tshila tsho i pfa. Kasi a hi swona. Mathina a si zwone. Swi twiwe hi mina ni ri nexe. Zwo pfiwa nga nṋe fhedzi. Ene hi ku hatlisa. Very fast. Ni sungule ku twa ku hisa. Ndo thoma u pfa mufhiso. Ku hisa kukulu. Mufhiso muhulwane. Ene loko ni ti yingisela kahle. Ndi tshi ḓi tsheka zwavhuḓi. A handle. Hafha nnḓa. Loyi a nge le ku tshweni loyi. Hoyu ha khou swa. Ku tshwa mina, mina, mina wa ntiyiso. Hu khou tshwa, hu khou swa nṋe wa ngoho. Ku endleka yini? Hu khou itea mini? Mpfula i busy yi le ku neni. Mvula i khou na. Xikan'wekan'we ni pfala xambhulelo lexiya. Nda vala umbrella khathihi. Ni na ku anakanya ku ni ta hola hi mpfula leyi nga ku neni. Ndi khou humbula uri ndi ḓo fhola nga mvula ya no khou na. Kwalaya. Hanefhaḽa. Hi laha ni nga titwa kahle. Ndi he nda ḓipfa zwavhuḓi. Ku ri mina. Uri nṋe. Ni le ndzeni. Ndi nga ngomu. So ene nkarhi wolowo matimba ma nyanya ku hela. Hetsho tshifhinga maanḓa a mbo ḓi thoma u fhela nga maanḓa. A swi ḓi ka mina ṅwananga. A zwi ḓi kha nṋe. Ku ri na famba. Uri ndi khou ṱuwa. Kati. Mathina. Mpfumawulo lowuya ni nga wu twa. Heiḽa phosho ndo i pfaho. A ku ri fayila. Ho vha hu fayila. Ya mina a va pfala. Yanga vha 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 tshi khou vala. Ehenhla. Ngei nṱha. A ni swi tivi hi nkarhi wolowo. A thi zwi ḓivhi nga hetsho tshifhinga. Kati munhu un'wana na un'wana. Mathina muthu muṅwe na muṅwe. U endleriwe fayili leyi. O itelwa faila ngei. Fayili ya kona yi hambene na tifayili ta haleno n'wana. Faila ya hone yo fhambana na faila dza ngeno. Yi tshama yi pfulekile so. Yi dzula yo vulea. Ende na tikhavhara ta kona ti na mihlovo yo ka yi nga fani. Na cover dza hone dzi na mivhala i sa fani. Ende le tilweni ku na mihlovo leyi hala ku hava. Ene ngei ṱaḓulu hu na miṅwe mivhala ngeno a yiho. So ni kombela buku ni komba swin'wana. Dankie mhani. Fayili ya kona yi va yi ri so. Faila ya hone i va yo rali. Yi tshamisa leswi. I dzula yo rali. Tlhelo rin'wana. Nga heli side liṅwe. Va tsala swa le handle leswi u swi endlaka hinkwaswo. Va ṅwala zwoṱhe zwine muthu a zwi ita nga nnḓa. Tlhelo rin'wana. Heiḽa side iṅwe. Va tsala hinkwaswo. Va ṅwala zwoṱhe. Leswi u va ku kha u swi vulavula ndzeni. Zwine wa khou zwi amba nga ngomu. Yi tshamise sweswo fayili leyi. Heyo fayili yo dzulisa zwezwo. So loko yi pfala. I tshi vala. Loko yi pfala. I tshi vala. N'winyi wa fayili. Muṋe wa faila. Ve ri wa yi twa. Va ri u ya yi pfa. Yena ntsena. Ene muṋe fhedzi. Ka ha ri hava nkarhi wa ku hanya. A hu tshena tshifhinga tsho tshila. Ka ha ri ndzhawu va nga ta tsala timhaka ta n'wina kona. A hu tshena fhethu hune vha ḓo ṅwala zwithu zwavho. Mina ni swi tivi n'wananga hi nkarhi wolowo. Na thi zwi ḓivhi nga hetsho tshifhinga. Lexi ni nga ku xi tweni se ni le ku tshweni. Tshithu tshine nda khou tshi pfa ndi khou swa. Ene ni swi tivi ku ni tshwa hi ndzilo wa le tiheleni. A thi zwi ḓivhi uri ndi khou swa nga mulilo wa heleni. Ene a swi tivi ku wu vange hi mina. Ene a thi zwi ḓivhi uri wo khosa nga nṋe. Hambi wo blame vanhu tiheleni. Nangwe wa blame vhaṅwe vhathu dziheleni. Lexi xi salaka. Tsho salaho hi wena, ndi iwe. So ni ku tshweni swinene. Ndi khou swa nga maanḓa. Matimba ma ya ma lahleka. Maanḓa a khou fhela. Ku endleka yini hi mina? Hu khou iteani nga nṋe? Twana n'wana. Kha bve. Ku khongela. U rabela. Swa sungula. Zwi khou thoma. Mara loko ni khongela. Fhedzi ndi tshi rabela. Rito rin'wana na rin'wana ra mina. Ipfi ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽanga. Onge ri vhuya ka mina. I nga ri ḽi khou vhuya kha nṋe. Sweswi ne? Zwino. Loko wa swi tiva sweswi. Zwino thi. Loko wo vulavula. Inwi ni tshi amba. Wa swi tiva ku rito ra wena ra huma. Ni khou zwi pfa uri ipfi ḽaṋu ḽi khou bva. Ku fana na loko wa khongela wa swi tiva ku rito ra wena ra huma. U fana na musi u tshi rabela ipfi ḽau u khou ḽi pfa ḽi tshi bva. Mara nkarhinyana lowuya. Mara nga hetshiḽa tshifhinganyana. Loko ni khongela. Ndi tshi rabela. A swi endlanga ku no ti khongela. Zwa khou pfa ungari nṋe ndi khou ḓi rabela. Va ta ku nyika nkarhi. Vha ḓo u fha tshifhinga. Ku fana na sweswi. U fana na zwino. Va ta pfala. Vha ḓo vala. A ni swi tivi ku u ta byela mani ku pfulani. A thi zwi ḓivhi uri u ḓo vhudza nnyi uri vulani. U ta swi twa kahle. U ḓo zwi pfa zwavhuḓi. Ene wena u katekile. Ene wo shudufhala. Hi ku u ta va u kha u tiva. Ngori u ḓo vha u tshi khou zwi ḓivha. Loko u humesa rito. Hezwi u tshi bvisa ipfi. Uri va ri endla u titwa kahle. Vha zwi ita uri u zwi pfe zwavhuḓi. A ri yi helo. Uri a ḽi khou ya fhethu. Ri vhuya ka wena n'winyi. Ḽi khou vhuya kha ene muṋe. Ni ku fambeni n'wananga ni ya kaya. Ndi khou ṱuwa ndi khou ya hayani. Milenge. Milenzhe. Ni ku rhurhumeleni. Ndi khou tetemela. Ni tsakamile. Ndo thaba. Ndi ku tshweni. Ndi khou swa. O tiva nḓilo. O ḓivha mulilo. Nḓilo. Mulilo. Ni vulavula nḓilo. Ndi khou amba mulilo. Nḓilo. Mulilo. A ni lava ku hluvula timpahla ni ri patwini. Nda khou ṱoḓa u bvula zwiambaro ndi badani. Ni ku vanhu va ta ku a swi kahle. Nda ri vhathu vha ḓo ri a zwo ngo ita zwavhuḓi. Na tikhoma ni tikhoma. Nda ḓi fara. Ni ku ntsena loko no fika kaya. Nda ri nda swika hayani fhedzi. Hluvula. Ḓo bvula. Ende loko ni fika kaya. Ende nga ngoho ndi tshi swika hayani. Fike ni hluvula. Ndo swika nda vula. Ku na wardrobe kaya. Hu na wardrobe hayani. Ya khale. Ndi ya kale. Hi bohi darata na n'wansati lava. Ro ita darata hafhaḽa. Wardrobe ya le papa i kona na sweswi. Heiḽa wardrobe i hone na zwino. Yi hlayisiwile. Yo vheiwa fhaḽa, yo vhulungea. So ni tsakamile. Ndo thaba. Hluvula ni hluvula ni hluvula. Nda vula zwiambaro. Ni fika ni kapeka laha darateni. And then nda zwi henga fhaḽa kha ḓirata. Swi le ku thoneni ka mati. Zwi khou bva maḓi. Ivi ni khoma rhumbu so. And then nda fara ḽila. Tlhelela khumbini ra yindlu. Ndi khou ya kha luvhonda lwa nnḓu. Fika ni titshega. Nda dzi tshega. Ni ya hansi kahle. Nda ya fhasi zwavhuḓi. Kahle. Zwavhuḓi. Kasi rhumbu ri ta khumba hansi. Mathina ḽila ḽi ḓo fara fhasi. Ni huwelerile. Ndo huwelela. Ni huwelerile. Ndo huwelela. Ni twe ku vava. Ndo pfa u vava. Mhani Julia va ku a ni swi vonangi ku mi vuyile. Vho mme Julia vha ri tho ngo zwi vhona uri vho vhuya. Hi nkarhi wu ri wun'we. Nga tshifhinga tshithihi. Mhani loko va nghena ndlwini. Vho mme vha tshi dzhena nḓuni. Hikuva a va nga swi lavi ku ri ni ya le. Ngori vha sa ṱoḓi uri ndi ye ngei. Loko va nghena ndlwini. Vha tshi dzhena nḓuni. A va tsakile. Vha vho takala. Hi xihatla. Very fast. Va sungula ku rila. Vha thoma u lila. Va ni vona ni ri tano. Vha khou vhona ndi so ndi fhedzi. Why mi hluvurile? Why mi hluvurile? Why mi hluvurile? Why vho vula zwiambaro? Ni ku ni twa ku hisa, ni twa ku hisa, ni twa ku hisa, ni la mati. Nda ri ndi khou pfha mufhiso, ndi khou ṱoḓa maḓi. Kasi n'wananga. Mathina. Mhani Julia. Vho Mme Julia. Vanhu va hosi. Vhathu vha Mudzimu. Munhu hambi a vona yini a twa yini. Nangwe muthu a vona mini kana a pfa mini. A ringesi ku tikhoma mahungu ya le ndzeni. Kha traye u dzi fara kha mafhungo a nga ngomu. Mhani Julia va ku kumbe nuna wa mina u lava ku hlangana nhloko. Vho Mme Julia vha ri ah, maybe munna wanga u khou ṱoḓa u penga, u ṱangana ṱhoho. Hi ku ni busy, ni lava mati, ni lava mati, ni lava mati. Ngori ndi busy nori ndi khou ṱoḓa maḓi, ndi khou ṱoḓa maḓi. Ende a va tshama va ni vonisa swona sweswo. Ene a vha thu vhuya vha mmbonisa nga heyi nḓila. Kasi laha ni nga tlela lahaya. Mathina he nda eḓela fhaḽa. Ni nge he pfuki. Ndi nga si vuwe. Ni nge he pfuki. Ndi nga si tsha vuwa. Sweswo ni ku ti seteni kahle lahaya. Ndi khou dzi seṱa zwavhuḓi fhaḽa. Ivi ni teka rhumbu ni ri hoxa la kavini la. And then nda dzhia ḽila nda li vhea nga hafha thumbuni. A kavini. Kha mukombo. Busy la mati, la mati. Ndi busy na uri ndi khou ṱoḓa maḓi, ndi khou ṱoḓa maḓi. Ende matihlo ma mina. Ene maṱo anga. Ingaku mo cheteriwa maribye makulu. I nga ri ho to sheliwa matombo mahulwane. Ma ni vavisa swinene. O vha a tshi khou mmbaisa nga maanḓa. Ntsutsi maribye lama ma ni vavisaka la. Va ri bvisani matombo ane a no khou muhuvhadza. Va ku na maribye kwalaho. Va ri a hu na matombo afha. Mina ni twa nga ku na maribye lama tihlweni la. Nṋe nda khou pfha u nga ri maṱoni hu na matombo. Kasi Ben wa famba. Mathina Ben u khou ṱuwa. And then Ma Julia va khisama va sungula ku ni khomakhoma. Vho Mme Julia vha kwatama vha thoma u mu farafara. Ni ku ncheteni mati. Na ri nsheleni maḓi. Kambe Xikwembu. Fhedzi Mudzimu. Xikwembu. Mudzimu. Laha endzeni ka yindlu leya papa. Hafhaḽa nga ngomu heiḽa nnḓu. Na sweswi. Na zwino. A ni ngheni ni nexe. A thi dzheni ndi ndoṱhe. A ni ngheni. A thi dzheni. Loko no nghena. Nda dzhena. Ni nghena na vanhu. Ndi dzhena ndi na vhathu. Ni kha ni va hlamusela ku ri a ku ri so. Ndi tshi khou vha ṱalutshedza uri hu vha ho rali. Na chava. Ndi a shavha. Matimba. Maanḓa. Ma ya ma famba. A ya tshi khou ṱuwa. Mhani va sungula ku ni khongelela. And then vho mme vha thoma u rabelela. Ni za ni huwelela hi rhasi. Nda vhe nda huwelela nga maanḓa. Ni ku ncheteleni mati. Nda ri kha nshele maḓi. Va tshika swo ni khongelela. Vha litsha u nrabelela. Kasi va le ku vulavuleni. Mathina vha khou amba. Loko no n'wi cheletela mati. Nda mu shela maḓi. Ku endleka swin'wana. Zwiṅwe zwa itea. Va ka vona va ta ku ni yo hetisa. Vha havho vha ḓo ri ndo to fhedzisa. And then va tlhela futhi va khidzama lahaya. And then vha kwatama fhasi habe. Va ya mahlweni va ni khongelela. Vha isa phanḓa vha nrabelela. Ni ku va tweni kahle. Ndi khou vha pfha zwavhuḓi. Mpfula yi le ku neni. Mvula i khou na. Ni ku va tweni kahle. Ndi khou vha pfha zwavhuḓi. Ni ta sungula ku chuha. Nda mbo ḓi tshuwa. Loko va sungula ku a wu fi u nsiya na vana. Hezwi vha tshi ri a wu fi wa nsiya na vana. Marimila. Maduda. Tihlakahla mihloti ka vona. Miṱodzi khavho. Swi le ku ni weleni henhla. Zwi khou ḓa hafha kha nṋe, zwi khou wela kha nṋe. Ene va le ku endleni swona. Ene vha busy vho khou ita hezwi. Hayi leswo dzinginisa swa ku switsongo. No tou sheka zwiṱuku ne. Ku dzinginisa. U sheka. U dzinginisa. U yeli kusuhani nyana. A wu fambi u siya na vana. A wu ṱuwi wa litsha na vhana. A wu fambi u siya na vana. A wu ṱuwi wa litsha na vhana. Sweswo va nga busy. Zwezwo vha busy. Ni hlamala a henhla. Nda mangala ngei nṱha. Ku ta nchumu wa ntima. Hu khou ḓa tshithu tsha black. Xi na round, hayi round, xi na tikhona khona. Tshi na khona khona. Xilo lexiya loko xi te hi rivilo. Hetshiḽa tshithu tsho ḓa nga ḽivhilo. Xi fika a xikandzeni xa mina a xi ni khumbangi. Tsha swika kha tshifhaṱuwo tshanga a tshi ngo nkwama. Tsha swika tsha fhira fhasi. Net loko xi va ne. Hezwi tshi tshi fhira fhasi. Mahlo ma mina. Maṱo anga. Ni vo xin'wana na xin'wana. Ndi khou vhona tshiṅwe na tshiṅwe. Se ni vona na vanhu. Zwino ndi khou vhona na vhathu. Ni yingisi kahle. Kha thetshelese zwavhuḓi. Loko wo fika ka xiyimo lexi. Wa swika kha nyimelo heyi. U nga voni nchumu ehenhla. Wa sa vhone tshithu ngei nṱha. U vona vanhu lava nga ku fambeni. Wa vhona vhathu vhane vha no khou ṱuwa. Swi tive. Zwi ḓivhe. U ya lomu va yaka kona. U khou ya hune havhaḽa vhathu vha khou ya hone. A hi leswi a swi fanele swi ri tano. A si zwine zwa zwo tea zwo ralo. U na vanhu swihlangi lavakulu. Khou vhona vhathu vhana, vhathu vhahulwane. A va mbalangi. A vho ngo ambara. Nkarhi wolowo. Hetsho tshifhinga. Mhani u le ku u busy. Mme u busy. A na ha twi nchumu. A thi khou pfa tshithu. Ni vona nomo ku nomo lowu u busy. Ndi khou vhona mulomo uri hoyu mulomo u busy. Ku ri nomo lowu vulavula yini a na ha swi twi. A thi khou pfa uri mulomo u khou amba uri mini. Ku ri mavoko ma dzinginisa mina a na ha swi twi. Uri zwanḓa zwi khou dzinginisa nṋe a thi Mara khou na zwi pfa. ma vhona mavoko ma busy. Mara ndi khou zwi vhona zwanḓa zwi busy. Na u vhona nomo u busy. Ndi khou vhona mulomo u busy. Mara a na ha twi voice. Mara a thi tsha pfa voice. Na ku marimila mahlakahla rihlakahla mihloti leswi nga ku weleni swi wela henhla ka mina a na ha twi nchumu. Na uri maduda miṱodzi zwi khou wela kha nṋe a thi tsha pfa tshithu. Mara no kota ku swi vona ku swi le ku humeni laya. Mara ndi khou zwi vhona uri zwi khou bva. Endzhaku. Murahu. Ni vona ku no mbombomela. Ndi khou vhona ungari ndi khou. Just ku mbombomela. U mbombomela. Just ni swi vona nga ku no mbombomela ni tlhela ni kasi a ni muvangi laya. A thi na tho ngo muva kha hafhaḽa fhethu. So ni vona mhani Julia na wardrobe liya. Ndi khou vhona vho mme Julia na heiḽa wardrobe. Ingaku swa suka ka mina. I nga ri zwi khou bva kha nṋe. Ni vona nga ku swa haha. Ndi khou vhona unga zwi khou fhufha. Ku fikela swi va swi switsongo no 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 no. U swika hune zwa vha zwithu zwiṱukuṱuku. Ni ku fikelela la ni nga ha swi voniki. U swikela hune a thi khou zwi vhona. Hi ku hatlisa. Nga tshifhinganyana very fast. Swi tlhela swi vona swi tshamisekile. And then zwa vhuyelela. Ku endleke yini hi mina? Hu khou itea ni nga nṋe. Rihlakahla ni ku swi voneni kwaswo ni ku swi voneni mara a na ha twi voice a na ha twi na mavoko ku ma dzinginisa mina. Zwoṱhe ndi khou zwi pfa voice a thi khou i pfa uri na uri vho khou ninginisa a thi khou zwi pfa. Ende vanhu. Ene vhathu. Va le ku fambeni. Vho khou ṱuwa. A va mbalangi. A vho ngo ambara. A ni nga swi tivi. Nda sa zwi ḓivhi. Ku xidyoho. Uri tshivhi. Xa ku hluvula. Tshi ya u vula zwiambaro. So hi ku hatlisa. Nga tshifhinga. Vona ku rihati. Nda vhona lightning. Ḽa ḓa. A ri fambangi. A ḽo ngo bva. Ri tshamise sweswo. Ḽo dzulisa zwezwo. Na boheka ku swi vula. Ndi khou tea u zwi amba. Na swi tiva ku vana va mina va langutisile. Ndi a zwi ḓivha uri vhana vhanga vho sedza. Boheka ku swi vula. Ndi khou tea u zwi amba. Ma ku ka mhani ku le ku khulukeni ka mixixi. Nda wana uri mushixo wu khou bva kha vho mme. Ku khuluka xikhuvi. Na fomu i khou bva. Tshiphugwane. Khuluka na la na la. Kha ningo na kha mulomo. Ende mpahla leyi a va mbarile. Zwiambaro zwine vha vho zwi ambara. A swi nga tshamangi kahle. Zwo vha zwi songo dzula zwavhuḓi. Hi ku hatlisa. Nga tshifhinganyana. Kumbe ingaku i ku vonakala. I nga ri ndi tshedza. A hi xo basa. A si tsha white. A ni wu tivi muhlovo lowuya. A thi ḓivhi houḽa muvhala. Ingaku xo nghena xi fika xi mita ku vonakala lokuya ka rihati. I nga ri heiḽa tshedza yo swika ya mila heiḽa tshedza ya lightning. Neti loko yi tata ndzhawu liya. I tshi ḓadza fhaḽa fhethu. Kasi a yi tatangi ndzhawu liya ntsena. Mathina a yo ngo ḓadza fhaḽa fhethu fhedzi. Jarata hinkwaro. Muṱa woṱhe. Loko ni tsundzuka. Ndi tshi humbula. A ku a yi nga se ba 4. Ho vha hu sa thu rwa 4. Ya nhlekani ya nhlekani. Nga madekwana. Ee, a ko va mpfula yi ri kunene. Ho vha hu mvula i tshi khou na. So ni hlamala a kusuhi na milenge ya mina. Ndi khou mangala tsini na milenzhe yanga. Laya rhumini liya. Kha heiḽa rumu. Tinhloko ta mina a ti langusi hala. Ṱhoho dzanga dza dzo sedza nga ngei. Milenge yi ri hala. Ene milenzhe yo sedza nga ngei. So hi la ku mbambelana na la mikondzweni. So nga hafha tsini na milenzhe yanga. Ku yime wanuna. Ho ima munna. Wanuna loyi. Hoyu munna. Munhu loyi wa kwetsima loyi. Hoyu muthu u khou penya. U ngheni hi kwihi? O dzhena nga gai? Loko hi yena. Nda ri ndi yene. A nga ta na rihati leri. O ḓaho na heyi tshedza. Munhu loyi la nhlokweni la. Hafha kha ṱhoho. Ku na nchumu wu nga tshama wa gold. Hu na tshithu tsho dzulaho tsha gold. Xo saseka swinene. Ndi tsho nakesa nga maanḓa. Xo saseka, xo saseka. Tsho nakesa. Matihlo ma yena. Maṱo awe. I ndzilo. Ndi mulilo. Munhu luya. Houḽa muthu. U nge n'wi voni u ri nyameni u hanya. U nga si mu vhone u muvhilini wa tshila. So lexi a nga xi mbala. Tshe o ambaraho. I xo basa. Ndi tshitshena. Xi hundze ku basa. Tsho fhira vhutshena. A milengeni n'wananga. Milenzheni. U hoxe maphaxani. O ambara maphaxani. Mara lexi xa le hansi le. Mara hetshi tsha nga fhasi. Xi na muhlovo wun'wana. Xi na muṅwe muvhala. A ni se wu vona misaveni. Tha thu wu vona afha ḽifhasini. U busy u kha wa langutisa langutisa. U busy u khou lavhelesa. U kha wa langutisa langutisa. U khou sedza sedza. U na bandi. U na banda. Ri hakarhiwe so n'wananga so. O ḽi vhea u bva kha maheḓa u ḓa kha hafha thungo. Ee, ri te so ri tsemakanye so. O ḽi vhea nga heyo nḓila. A ri te so. A ḽo ngo ḓa u fana nayo. Ri te so. Ḽo ḓa so. Ende a ri n'wi tlimbangi. Ene a ḽo ngo mu fara. Ri tsaliwe mahungu. Ḽo hu na zwithu zwo ṅwalwaho khaḽo. Hi ririmi ro ka ni nga ri ḓivhi. Nga nyambo a thi i ḓivhi. Ni ku langutiseni langutiseni hayi. U khou sedza fhaḽa. Munhu loyiwani. Nda ri hoyu muthu. U nghene hi kwihi? O dzhena nga gai? U te hi kwihi? O ḓa nga gai? Na ha hlamala munhu loyi. Ndi tshi khou mangala houḽa muthu. A kusuhi na fasitere. Nga tsini na fasitere. Sweswi a ka ha a ri ha ri kona fasitere leriya. Zwino heḽia fasitere a ḽi tsheho. Mara a ku ri na fasitere. Fhedzi ho vha hu na fasitere. La fasitereni. Kha heḽia fasitere. Ku na xilo xi nga yima. Hu na tshithu tsho imaho. Mara i munhu. Mara ndi muthu. A di di munhu. A si ḓithu ḽihulwane. Hai, xilo xo anama. Kana ḽithu ḽihulwane nga maanḓa. Sweswi munhu a nga xiswona. Nga nḓila ine muthu a vha ngayo. I munhu. Ndi muthu. Mara i moya. Mara ndi muya. Ha, xilo lexi. Hetshi tshithu. Ni nga nghena ka xona ni tlhela ni huma mos. Ndi nga dzhena nga ngomu hatsho nda dovha nda bva. Ni heta ku vula sweswo. Nda fhedza u amba hezwo. Xilo lexi xa xi cinca n'wana. Hetshiḽa tshithu tsha tshintsha. I kala. Ndi khale. Kala. Khale. Wa ri vona kala ro tswuka. Vha khou vhona khali ḽa red. La nḓilo. Ḽa mulilo. Ku ri nḓilo. Hu mulilo. Wa kala. Wa khale. Matihlo. Maṱo. Ku ri kala ra ndzilo. Hu khale ḽa mulilo. Nhloko. Ṱhoho. Hinkwaswo. Zwoṱhe. Ku ri kala ra ndzilo. Hu khala ḽa mulilo. Ni ku i munhu wa njhani xilo lexi? Nda ri ndi muthu-ḓe hetshi tshithu. Na ha hlamala sweswo. Ndi kha ḓi mangala hezwo. Xi cinca. Tsha tshintsha. I mati. Ndi maḓi. Mati i munhu. Ndi muthu. I mati. Ndi maḓi. Kusuka swikunwanini. U bva ngei. I mati. Ndi maḓi. Mahlo. Maṱo. I mati. Ndi maḓi. A ku xi na tindololo so ku fana na munhu. A yi na dzi eyeball u fana na muthu. I mati miri wa xo i hinkwaswo. Ndi maḓi muvhili woṱhe. Hinkwaswo xo i mati. Zwoṱhe ndi maḓi. Tshiko. A tshintsha. Xi ya hansi. Tshi khou ya fhasi. Loko xi fika hansi i tuva. Tshi tshi swika fhasi ndi ḽivha. Ḽi khou fhufha. White, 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 white. Ḽa white. Ri vhuya laya. And then ḽa vhuya fhano. Loko ri fika ri toucha hansi. Ḽi tshi fara fhasi. I munhu. Zwino ndi muthu. Luya wa moya. Uḽa wa muya. I munhu. Ndi muthu. Wa moya. Wa muya. Ho! Na hlamala sweswo n'wananga. Ndi kha ḓi mangala hezwo. A ku jiko. A tshintsha. I ndilo manje lu vuu. Zwino ndi mulilo wo no duga. Laya nga yima kona. We he o imaho hone. Mhani majulu ya veketele tibeke, mikumba, swilo swa vana mara a swi tshwi. Vho mme Julia vho veka dzi vho vhea dzibege zwithu zwa vhana mara a zwi swi. Swika kwalaya. Hanefhaḽa. Kwalaya. Hanefhaḽa. Hi laha ni nga khomiwa hi ku chuha. Ndi he ndo farwa nda thoma u ofha. Ni khomiwa hi ku chuha loko a ku ni khoma ro sungula vuton'wini. Nda thoma u ofha ḽa mathomo nga heyo nḓila vhutshiloni Mathyaka hanga. ma sungula ku huma. And then tshika dza thoma u bva. Mathyaka ma sungula ku huma. Tshika dza thoma u bva. Tshiko. Ha tshintsha. I kala. Ndi khale. Tshiko. Ha tshintsha. I mati. Ndi maḓi. Tshiko. Ha tshintsha. I ḓuvha. Ndi ḽivha. A tshamisa ku endla a tshamela ku endla sweswo munhu luya. A tshi khou tshintsha tshintsha nga heyo nḓila hoyo muthu. A kha endla sweswiya. A tshi khou ita zwenezwiḽa. Hi nkarhi wolowo a ni swi tivi ku i mani. Nga hetsho tshifhinga a thi zwi ḓivhi uri ndi nnyi. Mathyaka ma sungula ku huma. And then tshika a thoma u bva. Mathyaka. Tshika. Matshika. Matshika. Na ku dyondzisa namuntlha. Na khensa. Na khensa u le ku zameni Xikwembu a xi ku pfuni n'wananga. Amen. Mathyaka ma sungula ku huma. Mashiko a thoma u bva. A ma huma ma huma. A tshi khou bva a tshi khou bva. Na leswi a swi fanele swi nga ti hi la non'wini. Na zwithu zwine a zwo ngo tea u bva nga mulomo. Swo huma. Zwa bva. Lexi a xi ri ku endlekeni laya. Tshine tsha khou itea fhaḽa. Mina. Nṋe. A na ha ri hava vulawuri. Ndo vha ndi si na ndangulo ya ndangulo. No a na ha ri a na ha ri hava vulawuri ka mina. Ndo vha ndi si na ndangulo kha Ndo vha ndi nṋe. si tshena. Ndo vha ndi si tshena ndangulo kha nṋe muṋe. Wo ringesile. Zwa tika. Zwa tika yo ringesile. So a swo endleka xin'wana na xin'wana. Tshiṅwe na tshiṅwe tsho vha tshi khou itea kha nṋe. La ndzeni ka mina a ni nga swi tivi ku ri ku na vupfu ku na mafurha a nga swi tivi. Nga ngomu hanga ndo vha ndi sa ḓivhi uri hu na mafurha hu na vhupfu. Ya la mahlweni okay yimani ya mahlweni. So a swo huma swin'wana na swin'wana. Tshiṅwe na tshiṅwe tsho vha tshi tshi khou bva. And then ku tala laya. And then ha ḓala fhaḽa. And then mbilu. Mbilu. Sweswo se ni vona xin'wana na xin'wana. Zwino ndi khou vhona tshiṅwe na tshiṅwe. A ku na lexi ka mina se xi nga kule. A huna tshithu tshine tshi kule kha nṋe. Xin'wana na xin'wana xi vona kahle. Tshiṅwe na tshiṅwe ndi khou tshi vhona zwavhuḓi. Kasi. Mathina. Mahlo ma mina. Maṱo anga. Lexiya xa ntima. Tshiḽa tsha black. Xi fambile. Tsho ṱuwa. Loko munhu a langa. Muthu ngavhe muthu a tshi nanga. Ku ri u lava ku famba hi ndlela ya njhani. Uri u khou ṱoḓa u ṱuwa nga nḓila ḓe. Mina. Nṋe. A ni ta langa ku tekiwa kunene. Nda ḓo nanga u tou dzhiiwa. Hayi ku fa. Hu si ni u fa. That's why hambi Satan o mi kwatisa njhani. Ndi ngazwo nangwe Sathane a vha kwatisa hani. Mi nga ringi mi ḓi dlaya. Vha songo linga vha dzi vhulaya. Ende a ku na na munhu na un'we. Ene a huna na muthu na muthihi. La nga ḓi dlaya. Ane o ḓi vhulayaho. A nga tilweni. Ane a vha ḽiṱaḓulu. U nyikiwa vutomi. U fhiwa vhutshilo. Wo halata. Ene ewe wa tevhula. Hambi swo yi swi ku yini. Nangwe zwa ri mini kana mini. U nga landzi rifu. U songo tevhela lufu. Twana ṅwananga. Kha pfe. So Xikwembu. Mudzimu. Mi xi ta ni sirhelela. U ḓo mbulu, u ḓo ntsireledza. No tivana. Hu si ni vhathu. Twana. Kha pfe. Mbilu yi ba xipidi. Mbilu ya rwa fast. Yi sungula ku yima. Ya thoma u ima. Miri. Muvhili. A wu hefemula hi ndlela yo ka yi nga tolovelekanga. A wu chela moya handle. Wu va wu tshi femela nnḓa. Ni nga ha swi koti ku kokela moya ndzeni. Nda sa kona u femela nga ngomu. Yi tlhela yi sungulisa futhi. Ya thoma habe. Ku ba. U rwa. Yi yima. Ya ima. Chela moya handle. Ndi khou femela nnḓa. A swi koti ku kokela moya ndzeni. A thi tsha kona u femela nga ngomu. Tlhela yi vuya yi ba. Ya rwa habe. Ene yi famba xipidi. Ene i khou rwa fast. Chela moya handle. Ya femela nnḓa. Swi koti ku kokela moya ndzeni. A thi koni u femela nga ngomu. Swi yima. Zwa ima. Ende sweswo. Zwezwo. Na swi twa. Ndi khou zwi pfa. Ni le ndzeni. Ndi nga ngomu. Ivi yi ba mbilu. And then ya ḓa habe mbilu. Yi ba kan'we. Yo rwa luthihi. Yi be kan'we. Yo rwa luthihi. Ku huta. U fhirisa. Ndi nga ku i nsimbi leyi nga rhasa misava hinkwayo. Ndo rwa nga ri ndi tsimbi ine yo pfala shango ḽoṱhe. Ni twe ku vava. Ndo pfa u vava. Ni loko ni nga swi tiviku ku ni nga hlamusela vanhu ni ku i ka njhani. Zwine a thi zwi ḓivhi uri ndi ḓo ṱalutshedza vhathu nda ri ndi zwa hani. Ni twe ku vava loko ko ka ku nga hlamuseleki. Ndo pfa u vava hune a wu ṱalutshedzei. Endzhaku ka sweswo n'wananga. Murahu ha hezwo. La. Hafha kha nṋe. A ku twala ku dzinda ingaku i xiharhi. Ho vha hu tshi khou pfala mubvumo i nga ri ndi phuka. A ni lawuli nchumu. A thi khou laula tshithu. Endzhaku nyana. Murahu ha nyana. Na swi twa. Ndi khou zwi pfa. Ku na nchumu. Hu na tshithu. Xi lavaka ku huma la. Tshi no khou ṱoḓa u bva. Ene xi lexi xa vava. Hetsho tshithu tshi khou vhavha. Loko ni yingisela kahle, Ndi tshi thetshelesa zwavhuḓi, a hi xilo xin'wana, a si tshithu tshiṅwe, hi mina ndi nṋe. Ni lavaka ku huma ndzeni ka mina. Ndi khou ṱoḓa u bva kha nṋe muṋe. Ende la henhla la, Ene nga hafha nṱha swi twala nga ku na magnet hu khou pfala ingari hu na magnet lowu nga ku ni kokeni, une wa khou nkokodza, ende a ni wu hluli, ene a thi khou kona u kunda u fhenya. Ende le henhla le, Ene ngei nṱha laha ku vonakala ku gcina ku kona, hune wa khou vhonala fhelela hone, vona ku vonakala kusuka laya, ene ka vonaka ku ri ku gcine kwihi, hu khou vhonala uri heiḽa tshedza yo fhelela gai. Se a henhla So nṱha ha hone ku na dimoni, hu na dimoni. So dimoni leriya Heḽia dimoni na mina na nṋe hi khomanini, ro connecta, and a ni swi tivi ene a thi zwi ḓivhi ku ri dimoni leriya na mina uri heḽia dimoni na nṋe hi hlanganisiwa hi vudyoho bya mina. ro ṱanganiswa nga zwivhi zwanga. A hinkwavo vanhu n'wananga A si vhoṱhe vhathu va nga famba na Xikwembu, vhane vho ṱuwaho na Mudzimu. And dimoni leriya Ene heḽia dimoni a ni swi tivi ku ri twe ri swi ri twe kwihi ku ri mina na famba, a thi zwi ḓivhi uri ḽo zwi pfha gai uri nṋe ndi khou ṱuwa, a ri ta ku ni tekeni, ḽa khou ḓo ndzhia. Ene a ni swi tivi nkarhi wolowo Ene a thi zwi ḓivhi nga hetsho tshifhinga ku ri dimoni ra rifu, uri ndi dimoni ḽa lufu. A ri koti ku ta ni teka, A ḽi koni u ḓa ḽa ndzhia hi mhaka ya ku vonakala loku ku nga laya, nga heiḽa tshedza ine ya vha fhaḽa, ku vonakala lokuya heiḽa tshedza ku ni sirhelerile, wo mprotecta. A ni swi tivi A thi zwi ku ri ḓivhi a ri ta ni kokakokisa ku yini dimoni leriya, uri ḽa ḓo nkokodza hani heḽia dimoni. Leswi ni nga hluphekisa swona nga nḓila ye nda safara ngayo, loko ni yo famba na va na dimoni riya, ngavhe ndo ṱuwa na heḽia dimoni, a ri ta va ri ni dyini nga se za ni fika na le kwihi, ḽa ḓo vha ḽo nḽa ndi sathu swika na gai, hi ku madimoni ma dya munhu, ngori madimoni a ḽa muthu, mara a wu fi, mara a wu fi. A ni ta va ni trouble-lweni, Nda ḓo vha ndi kha trouble, ende ndi khakhathini. Ni sungula ku lwa, Nda thoma u lwa, ni sungula ku hlala, nda thoma u femeleka, ku hlala u femeleka i ku lwa, ndi u lwa, ni nga humi uri ndi songo bva, hi ku ka vava, ngori hu khou vhavha. That's why wena u zonda ku munhu, Ndi ngazwo inwi no no khou vhenga muṅwe muthu. Tshika sweswo, Litshani hezwo, ku na nyimpi yi nga ku yimela, hu na nndwa yo imelaho, wena u ri wexe, u woṱhe. U nga ti hluphi ku lwa na vanhu na, A u songo tulwa na vhathu, ku na nyimpi hu na nndwa ya special ya special yi nga ku rindzela, yo imelaho. U nga endla no endla yini, U nga ita mini kana mini, hambi wo rhurha la u tshamaka kona, nangwe wa bva hune wa dzula hone, u ya kun'wana, wa yo dzula huṅwe, yi ku rindzelile yo u lindela heyo nndwa. N'wananga, ni lwini, Ndo lwa, ndzi tshove nhamu, nda dzi rovha mutsinga, na nenge na voko, na mulenzhe na tshanḓa, a ni yi hlulangi, a tho ngo penya. Ene hambi ni kha ni yi lwisa sweswo, nangwe ndi tshi khou lwa nga heyo nḓila, matimba lama ma nga ku ni kokeni, maanḓa ane a khou nkokodza, ma ya mahlweni ma ni koka, a khou ya phanḓa nkokodza. Ni khensa Xikwembu, Ndi livhuwa Mudzimu, ni titwa kahle, ndi khou ḓipfa zwavhuḓi, ku ri na hlomuriwa, uri ndi khou ṱomuliwa endzeni ka mina, nga ngomu hanga, i nga ri ku tsuvuriwa nsinya wukulu, i nga ri hu khou tou bviswa muri muhulwane na timitsu ta wona, na tsinga dza hone, u ti na midzi ya hone. Titwa kahle Ndi khou zwi pfha zwavhuḓi loko swi hlomuliwa swikunwana, hezwi zwi tshi khou bvisiwa zwikunwane, swikunwana zwikunwe, zwikunwe. Wena. Ni swi twa kahle. Ndi khou zwi pfa zwavhuḓi. Loko swikunwani swi kha swi hlomuriwa. Zwikunwe zwi tshi khou bvisiwa. Kahle. Zwavhuḓi. A ku na xirho. A hu na muraḓo. Lowu u humaka u nga ri ku ku swi tweni. Une wa bva u sa zwi pfi. Phati ya wena hinkwayo. Phati yau yoṱhe. U va u kha u swi twa. U vha u tshi khou zwi pfa. Ku ri u le ku humeni. Uri u khou u bva. Humisiwe rwafu. Ndo bva nga rwafu. Ni haha ni yima hi la tlhelo. Nda fhufha nda ima nga thungo. Ingaku munhu o hluvula nchumu. I nga ri muthu u tou vula tshithu. Hi nkani. Nga khani. Ene xikan'wekan'we loko ni yimi la tlhelo n'wananga. Ene khathihi ndi tshi ima afha thungo. Ni ti langusa. Nda ḓisedza. A no ha vabyi. A thi tsha lwala. Ende ni tiyile. Ene ndo khwaṱha, ndi strong. Ende le ku hefemuleni. Ene ndi khou fema. Na tintiho ti le ku hefemuleni. Na minwe i khou fema. Ee, min'wala. Na min'wala. Ee, hi swona. Minala. Nala. Ti le ku hefemuleni. I khou fema. Ku hefemula ka njhani ko? Ndi u femeḓa u. Kasi i ndzhukano. Mathina ndi curse. Sweswi haleno. Zwino hafha. Loko mi ti langusa n'wina min'wala yi le ku hefemuleni. He ḓi vha tshi dzi sedza nala a dzi khou fema. Mara ni ku hefemuleni ka Khou fema. Kusuka swikunwanini. U swika kha zwikunwe. Na nhloko yi le ku hefemuleni. Na ṱhoho i khou fema. Ku hefemula ka njhani koko? Ndi u fema ḓe. A ni swi tivi ku ri i ka ndzhukano. A thi zwi ḓivhi uri ndi ha curse. Ni ku hefemuleni. Ndi khou fema. Mara a ni vabyi. Mara a thi lwali. Loko ni ti langutisa. Ndi tshi ḓi sedza. Ingaku ni xin'wanani. I nga ri ndi tou vha ṅwana. Loyi a ha ku tswariwaka. Ane ndi hone a tshi bebiwa. Ni fresh. Ndi fresh. Ni khoma room. Nda ḓi fara ḽila. Ku hava. A huna. Ni cheka ntsumbu lowuya. Nda khou sedza muvhili une u rafha. Rhumbu ri kona. Ḽila ḽi hone. Na mathyaka ma kona. Na tshika dzi hone. Lexa tima. Tsha black. Kona. A tshiho. Hi ku hatlisa. Very fast. Mpahla yi humelela hi yoxe. Zwiambaro zwa ḓa zwa ḓi ambadza. Va nga ni nyiki tintangu. Vha sa mphe zwienda. Ni sungula. Nda thoma. Munhu loyi. Hoyu muthu. Na xilo lexiya va fanele va huma la. Na hetshiḽa tshithu vhu khou tea u bva afha. Se ni mbarile phela. Ndo ambara zwino. Swilo leswimbirhi swi fanele swi huma la. Hezwi zwivhili zwi tea u bva afha. Ni ya kwihi? Enyangweni. Ndi khou ya gai muṋangoni. Na famba. Ndi khou ṱuwa. A ni famba xipidi. Ende ndi khou ṱuwa fast. That's why sweswi loko mo ni cheka ni. Ndi ngazwo zwino vha tshi ntsheka. Na loko ni famba. Ndi tshi ṱuwa. Ndi tshi khou tshimbila. Loko mo ni kuma ni kha ni famba so. Vha nga nwana ndi tshi khou tshimbila. Ni famba xipidi. Ndi khou ndi tshimbila fast. Hambi ni nga yi kule. Naho ndi sa yi kule. Loko ni famba na famba xipidi. Ndi tshi tshimbila ndi tshimbila fast. So ni hlamala u famba ka njhani koko? Ndi khou mangala ndi tshimbile ḓe. Ene why ni nga swi twi swigingi swa mina laha hansi? Ene why ndi sa pfi dzi footsteps fhaḽa fhasi? A ni swi twi ku na kandziya. A thi khou zwi pfa uri ndi khou kanda. A ni loko munhu a famba wa swi twa ku ri u balansa hi yini hi misava. Muthu a tshi khou tshimbila u khou zwi pfa u khou balansa nga mavu. Mara a ni twi nchumu. Mara a thi pfi tshithu. Ku endleka yini hi mina? Hu khou iteani nga nṋe? Ni fika rivatini. Nda swika muṋangoni. Na ku khoma rivati. Ndi khou ṱoḓa u fara muṋango. Voko ra mina. Tshanḓa tshanga. Matshan'wini ya ku ri khoma so. Uri matshan'wini. Ho madzuleni a uri ḽi fare. Ri khou ri Ḽi khou tou fhira. Ende ni twi na ku vava. Ende a thi khou pfa u vhavha. Dzi ntwa ni khumbi tshumu. A thi khou pfa ndo fara tshithu. Kasi Mathina a wa ha pfumeleriwi a hu tsha tendelwa ku khoma xilo xa haleno. U fara tshithu tsha ngeno. A wa ha swi koti. A hu tsha kona. Ni yima. Nda ima. Rivati ra room liya. Livoti la heliya room. Loko u yimile so wo rona ri ima ri hala u vona wardrobe. U vona wardrobe. Se na yi vona wardrobe liya. Ndi khou i vona wardrobe kheila. Ni vona na mpahla liya ni nga hluvula. Ndi khou vhona na zwiambaro zwine ndo vula. Swa ka swa thona mati. Maḓi a kha ḓi bva. Hi leswi. Ndi hezwi. Leswi swi saseke ngopfu. Hezwi zwo nakesa. Hayi ku huma dry clean. Not u bva dry clean. Hayi ku huma factory. Not u bva kha factory. Ingaku swo huma ndhawini yin'wani. I nga ri zwi khou bva kha huṅwe fhethu. Swi sasekile. Zwo nakesa. Ende swi basile. Ene zwo kuna. Ku ha nchumu lowu nga basisaka ku fana na leswi a swi basisi A swona. huna tshithu tshine tshi nga kunisa u fhirisa nga ine zwa zwo kuna ngayo. A ni sasekile. Nda ndo naka. Mara ni ya heleni. Mara ndi khou ya heleni. Hey. Xikwembu. Mudzimu. Xi tweleni vusiwana. Kha ri pfele vhuṱungu. No, i swibya swa mina musi leswiya. Nda ri ndi zwiambaro zwanga. Mara hi swona leswi futhi. Mara ndi hezwi. Ni una haya. Nda ri ndi khou ya. Loko ni famba so. Ndi tshi tshimbila. Mani Julia u wele la. Vho mme Julia vho wela afha. Loko na va ku tlula so. Ndi tshi khou ṱoḓa u jumpa. A ni swi koti. A thi koni. Loko ni hundza so. Ndi tshi fhira. A ni khumbi. A thi kwami. Ma swi vona ni hundza hi laha xikarhi ka tafula. Ndi khou tou fhira nga hafha tafula. Mara a ni khumbi. Mara a thi kwami. Mina. Nṋe. A vhudohweni. Kha tshivhi. Ni zondi. Kha mbenge. Na phinda ṅwananga. Ndi khou dovholosa. A vhudohweni. Zwivhini. Mina ni zondi. Nṋe mbengeni. Tshidoho. Tshivhi. A vha nqengi halaya. A vha fari zwavhuḓi ngei. O vuli swona leswi ni vulaka ni ri a vha nqengi leyi. O a vha luvheledzi. Tshivhi. Tshivhi. Amen. Amen. Ri jasile ka. Phela service leyi n'wananga. Service e. Ta nyanya ku ni vengisa hi vanhu mina. I ḓo nnanisa u mbengisa nga vhathu. A ri tshi. A zwi na ndavha. So loko ni fika laha ya wardrobe. Ndi tshi swika fhaḽa kha wardrobe. Ni lava ku khoma swibya leswiya swa mina swi nga laha. Ndi khou ṱoḓa u fara zwiḽa zwiambaro zwanga zwi re ngei. Voko a makhomi. Zwanḓa zwanga a zwi fari. Khou tou fhira. A ni khomi. A thi fari, a thi kwami. Tshika. Nda litsha. Leswi a ni nga yima lahaya. Zwe nda ima fhaḽa. Ni ri tswatswa ni khigetela wardrobe. Ndi ri ndi ngazwo nda ḓitika nga wardrobe. Nhloko ya mina yo nghena. Ṱhoho yanga ya dzhena. Mara ni khomi, mara ni khumbi. Fhedzi a thi kwami. Wa swi vona loko wena u khigetela pulangi mara a wu ri khumbi. Khou zwi vhona u tshi ḓitika nga bulanga a wu A wu khumbi. A wu ḽi kwami. Ṅwananga. Ṅwananga. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before him, worship and adore him. What a mighty God we serve. Amen. Thank you, Lord. Xikwembu. Mudzimu. Swi tsandza hinkwaswo. Zwa bala zwoṱhe. Tlhelela ka ntsumbu. Nda vhuyela kha muvhili. Se ndzi vo kahle. Ndzi vo kahle. Oh, nda ḽi vhona zwavhuḓi. Ku ri dyi hlakele. Uri ḽo ṱahala. Ingaku i didi nga fa khale wa khale. I nga ri ndi ḓithu ḽo faho kale. Kale kale kale. Kale. Ni hlamala loyi a nga la. Nda mangala a ri afha. A ri Ben. A ri Ben. Rito ri n'wanuna yaloye. Voice ya houḽa munna. Mani arali vha na vhana vha na ṅwana. Loko mi ri na ṅwana. Mi ngo ma n'wi rhandza. The one you say you love. N'wanuna luya. Houḽa munna. U mi rhandza ku tlula ndlela leyi n'wi mi rhandzaka n'wana hi yona. U vha funa u fhirisa nga nḓila ine vha funa ṅwana wavho ngayo. Luya. So n'wanuna luya loko ni n'wi langusa. Houḽa munna ndi tshi mu sedza. Rirhandzu. Lufuno. Ni twa rirhandzu. Ndi khou pfa lufuno. Rirhandzu. Lufuno. Ende xin'wana phapha. Tshiṅwe tshithu. Ni vhona wanuna wa ku titsongahata. Ndi khou vhona munna wo ḓiṱukufhadza. A misaveni. Afha shangoni. Kumbe nchumu. Kana tshithu. Xo titsongahata tanihi n'wanuna luya. Tsho ḓiṱukufhadza sa houḽa munna. U nge ni kombi xona. U nga si ntsumbedze tshone. Ni swi vona ku mina na yena. Khou zwi vhona uri nṋe naye. A hi mechi. A ri mechi. Vona ku mina na n'wanuna loyi a hi mechi. Nda zwi vhona uri nṋe na hoyu munna a ri mechi. Rito ra yena. Voice yawe. Loko a ku Ben. A tshi ri Ben. Ingaku ri ha hi matilo na misava hinkwayo. I nga ri ḽo fhufha ḽiṱaḓulu ḽoṱhe na ḽifhasi ḽoṱhe. Hi vuyena. Nga ene muṋe. U ri o nyikiwe vuhosi. U ri o fhiwa vhuhosi. Atilweni. Ḽiṱaḓulu. Kwako. Hoṱhe. Hi ye hosi. Ndi ene khosi. Hi ye hosi. Ndi ene khosi. Hi ye hosi. Ndi ene khosi. Swa antswa. Ndi khwine. Swa antswa. Ndi khwine. Kufa. U fa. U fela ka yena. Wa fela khaye. Swa antswa. Ndi khwine. Hi ku swi pfuna yini? Zwi thusa mini? Hambi wa n'wi rejecta. Nangwe wa mu rejecta. U ta famba. U ḓo ṱuwa. A u nge baleki. U nga si xave. A ku hi te ku ku tekeni. A ri ri ḓo u dzhia. U hlamuseriwa xilo lexiya papa. Hetshiḽa tshi. That's why ni hlamusela vanhu masiku hinkwawo. Ndi ngazwo ndi tshi vhudza vhathu ḓuvha na ḓuvha. Xo fana na munhu. U soko fana na muthu. A hi munhu. A si muthu. Wa swi twa? Khou zwi pfa. Wa swi twa? Khou zwi pfa. Xo fana na munhu. U soko fana na muthu. A hi munhu. Fhedzi a si muthu. Xilo lexiya. Hetshiḽa tshithu. Xa swi tiva ku 5 years leyi taku. U ya zwi ḓivha uri 5 years i ḓaho. N'wina hi nkarhi muni mi ta va mi vulavula yini? Vhone nga hetshi tshifhinga vha ḓo vha vha tshi khou amba mini? Munhu loyi. Nda ri hoyu munna. Mina Nṋe ni korhamela ka ntsumbu. Nda kwatamela kha muvhili. Ni ku mina Nda ri nṋe a ni fambi ntlele. A thi ṱuwi ndo eḓela. Hi ku ka mina n'wananga. Ngori kha nṋe I ku ka ni nga swi tivi. Ndi u sa ḓivha. Ku i ku ni ta swi hlamusela vhele. Ndi ḓo zwi ṱalutshedza. Le tiheleni. Ngei heleni. Loko wo fika tiheleni. Wa swika heleni. Hexila xi va vulayaku ngeno. Lexa xi nga mi dlaya hala. Va ḓo xi wana hangei. Mi ta xi kuma le. Ka mina. Kha nṋe. A ka ha ri na rhumbu. Ho vha hu kha ḓi vha na lila. Na ngati. Na malofha. Ni ku mina ni fambi ndlela. Nda ri na thi ṱuwi ndo eḓela. Hi ku mi ni tiva ni ri na yini? Rhumbu na ngati. Ngori nṋe ndi ḓivha ndi na lila na malofha. Mara loyi a nga yima u hava. Mara ane o imaho hana. Kati swilo leswiya. Mathina hezwiḽa zwithu. Ḓo zwi wana hangei. Ni ta swi kuma le. That's why lava va nga biwa swibamu. Ndi ngazwo vhathu vhane vho thuntshiwa nga zwigidi. Va nga va ri le tiheleni. Va ngei dziheleni. Va ri le tiheleni. Va re ngei dziheleni. Va tshama kha va duvuriwa. Vha dzula vha tshi khou thuntshiwa. A swi yimi. A zwi imi. Loko u tshame nyana pha. Hezwi wo dzula nyana u khou thuntshiwa. Vutomi. Vhutshilo. Bya kwe heleni. Zwa wa ngei heleni. Ta swi hlamusela. Ḓo zwi ṱalutshedza. Xikwembu xi ta hi pfuna. Mudzimu u ḓo ri thusa. Miri lowu n'wananga. Khoyu muvhili. Ni ri a ni fambi ntlele mina. Nda ra thi ṱuwi ndo eḓela nṋe. Kahle. Zwavhuḓi. A ku Ben. A ri Ben. A ni lavi xona xilo lexi. A thi khou ṱoḓa hetshi tshithu. Ni lava wena. Ndi khou ṱoḓa iwe. Wa swi tiva ku vulavula na mani? Wa swi ḓivha uri u khou amba na nnyi? Slowly ya kahle. Slowly. A tisa mavoko. A ḓisa zwanḓa. Xikan'wekan'we. Khathihi. Mina. Nṋe. Ni sungula ku endla ingaku ni n'wi twela vusiwana. Nda thoma u ita ungari ndi khou mu pfela vhuṱungu. U hanya njhani munhu loyi na timbanga leti? U khou tshila hani na mbonzhe hedzi? Kereke. Kereke. Yesu a nga mbeleliwangi hi swipikiri. Yesu ha ngo to rwelelwa nga zwa zwibigiri. Ku tirhisiwe swilo swikulukumba. Ho shumiswa zwithu zwihulwane. Swo hundza swipikiri hi ku bumbula. Zwo fhira zwibigiri ngo denyefhala. Ende timbanga ta kona ti vonaka ingaku ta ha ku endleka sweswi. Ene mbonzhe dza hone dzi vhonala ngori dzo ndi hone. Nga ri ndi hone dzi tshi itea zwino. Amen. Ti vonaka ingaku i timbanga tintshwa. Dzi vhonala ungari ndi ntswa. A ku hi mina Yesu. A ri ndi nṋe Yesu. La feleke misava hinkwayo. O felaho ḽifhasi ḽoṱhe. A ku hwi. A fhumula. A heta ku u katsa na wena. A ri u kata na inwi. U katela na inwi. Voice ya yena n'wana. Voice yawe. A yi dzinda la ndzeni ka mina. Ya khou bvuma nga ngomu hanga. Loko yi dzinda la. I tshi bvuma. Mathakha. Dzi tshika. Ti huma. Dza bva. Mara ku weli nchumu hansi. Mara a hu weli tshithu fhasi. Twala. Kha bve. U languseni swi nga huma. Ndi khou sedza zwo bvaho. Ku na nchumu. A hu na tshithu. Mara ni swi twi kahle. Mara ndo zwi pfa zwavhuḓi. Ku ri ku hume swilo. Hu na zwithu zwo bvaho. Mara ku ha nchumu hansi. Fhedzi fhasi a hu na tshithu. Ni ku ringesa ku tsutsuma. Ndi khou lingedza u shavha. Ni la ku ringesa ku tsutsuma. Ndi khou ṱoḓa u lingedza u shavha. Ni swi ku ni khomiwile. Nda khou zwi pfa uri ndo fariwa. A ku loyi a n'wi vonaka a nga yima laya. A ri uḽa na no khou mu vhona o imaho fhaḽa. Moya lowo kwetsima. Ndi muya mukhethwa. Ni wele hansi. Ndo wela fhasi. Ivi ye a suka moya lowo kwetsima. And then muya mukhethwa a bva. A fika a ni yimisa. And then a imisa. Twanani kereke. Kha vha pfe kereke. Hi tintswalo. Nga tshilidzi. Tikulu. Dzihulwane. And mina. Nṋe. Le ku tirhiwe hi ndlela yin'wana le. Ho shumiwa nga iṅwe nḓila ngei. Ni swi twa ku wa lava. Nda zwi pfa uri u khou ṱoḓa. Ku ri moya wa mina. Uri muya wanga. Twana a sunguli kahle laha. Moya wa mina. Muya wanga. Wa tibyela. U khou ḓivhudza. Nchumu lowu wa swi lava ku ni pfuna. Hoyu muthu u khou ṱoḓa u nthu, u ya funa. Nchumu lowu. Hetshi tshithu. Xa swi lava ku ni pfuna. Tshi khou zwi ṱoḓa u nthusa. Mara a ni pfuneki. Fhedzi a thi thusalei. A thi thusei. Amen. Xilo xa swi lava ku ni pfuna. Hetshi tshithu tshi khou zwi ṱoḓa u nthusa. Mara a ni pfuneki. Fhedzi a thi thusei. Hey. A ku nsati wa wena. A ri musadzi wau. O swi tiva ku tshama kha ku khongelela wena. Na tshi zwi ḓivha uri u dzulela u ni rabelela. A ni swi tivi ni sweswo. A thi zwi ḓivhi nezwo. A ku munhu u tshama kha ku khongelela loyi. A ri ho muthu u dzula a tshi khou rabelela. Ende na siku na rin'we. Na ḓuvha na ḽithihi. A va se tshama mhani Julia va ni byela. Vho mme Julia a vho ngo vhuya vha a vhathu vhuya vha mbudza. Ku na xihundla laya. Hu na tshiphiri. Loko mo va mi kha mi khongelela munhu. Vha vhuya vha tshi khou rabelela muthu. Loko mo n'wi byela. Vha mu vhudza. Ku ri hi le ku ku khongeleleni. Uri ri khou rabelela. Vo raba zwoṱhe. Mirabi hinkwaswo. Xihundla. Tshiphiri. Xikhongelo. Thabelo. Loko mi kha mi khongelela munhu. Vha tshi khou rabelela muthu. Hambi u endla yini, u endla yini. Nangwe u ita mini kana mini. A mi n'wi byeli. A vha mu vhudzi. A wu n'wi byeli munhu. A wu mu vhudzi muthu. Hi le ku ku khongeleleni. Ri khou rabelela. Kwale Joni hi le ku va khongeleleni. Ngei makhuwani ri khou rabelela. Muzambula sweswo. Va amba hezwo. Pride. Ndi pride. Ku ri we wa khongela. Uri iwe u ya rabela. A swi faneli swi twiwa hi loyi. A zwo ngo tea u pfiwa nga hoyu. E-e, ku tiviwa hi loyi. A zwo ngo tea u ḓivhiwa nga hoyu. Swi fanele swi tiviwa hi wena ntsena. Zwi khou tea u ḓivhiwa nga inwi fhedzi. Na lavaya u va khongelaka. Na vhaḽa wa khou vha rabela. Ntsena. Fhedzi. Loko wo za u ti longa. Wa dzi longa. Wa ya u ya n'wi byela ku ne ku ku khongeleleni. Wa ya wa mu vhudza uri ndi khou rabelela. Kwaswo. Zwoṱhe. Ku na vanhu paradise papa. Hu na vhathu paradise. Va nga tshama va nga za va fa. Vhe vho fa. Va kha va khongelela vanhu. Vha tshi khou rabelela vhathu. Lava a va va khongelela. Vhathu vhane vha khou vha rabelela. A va swi tivangi. A vho ngo vhuya vha zwi ḓivha. So, mina no hlamala kwalano. Nṋe ndi khou mangala fhano. Ku muthu loyi wa ni khongelela. Uri ho muthu a rabelela. And a nga ni byelangi. Ene ha ngo mmbudza. Uri u ni khongelela nkarhi muni. Uri u nrabelela nga tshifhingaḓe. A ni byelangi. Ha ngo mmbudza. Uri u ni khongelela a ri ku ti a ri a titsonini. Uri u nrabelela o ḓidzima. A ni byelangi. Ha ngo mmbudza. A ku n'wansati loyi. A ri ho musadzi. Ni ta n'wi katekisa. Ndi ḓo mu shudufhadza. Ende ni ta n'wi tirhisa. Ende ndi ḓo mu shumisa. Ende ni nga tivi ku kwihi. Ende a sa zwi ḓivhi uri gai. Sweswo n'wananga. Zwezwo. La henhla. Hafha nṱha. Ni busy vanhu va busy va le ku rileni. Vhathu va busy va khou lila. Va le ku fambeni. Vho khou ṱuwa. Kosi. Tshililo. Kosi. Tshililo. Ee. U nga seza u fika lomu u yako. U sathu swika hune wa khou ya hone. U ze u swi vona. U mbo ḓi zwi vhona. Ku ri loko ni nga mbalangi. Uri ndi songo ambara. Ni ya helela ndhawu ya wrong. Ndi khou fhelela, ndi khou yo fhelela fhethu ha wrong. Ene a kuna ku ta tshama kha u famba la. Ene a huna uri u ḓo dzula u tshi khou tou tshimbila. Mara kusuka laya ku ya le. Mara u bva hafhanoni u ya ngei. Vanhu a ve le ku tshweni laya. Vhathu a vho khou swa fhaḽa. Vho vha ku fambeni. Vho khou ṱuwa. Mara rendzo ra kona ri na mashango. Fhedzi lwendo lwa hone lu na thambulo. Mudzimu kha ri thuse. Xikwembu a xi hi pfuni. Hi tintswalo ta Xikwembu. Nga tshilidzi tsha Mudzimu. Ni kombela ku thimu ya mina Xikwembu xi hi pfuna hi vuya la mundzuku. Ndi khou humbela uri timu Mudzimu vha ri thuse ri vhuye hafha matshelo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.